Oka orerinde, nindi aye orakwe orera. Omonyasae aye noimoka buya. Bono togosoma ekefungo egeke, erinde baria bare moyo, bare inche naye buna torigereretie iga. Somerwa nabarigereretie iga bare moyo, bare na amato bakoigwa. Na isano na ekebungo kiaye ikomi na bitano. Aba bwensi bagocha korara, baenigwe no. Baenigwe nomorembe, ng'aki bono gegosoa. Korende aye nogende ase chisokoro omorembe, igo oratindekwe ase obogotu. Abana ba Nyasae abagotebigwa nabare moyo, tari kiago oyo bono taigweti kende. Na motomosomere ebuku yonsi korwa Genesis mpaka Levi. Ase omorembe, kiage bono gakogenda ase chisokoro chiaye, naende gakogenda ase omorembe kiaye. Ekero ogochia korara, orara to nonye nonye togoteba ng'a omogaka ochire, aya namaridadi, abanto buya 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 buya, ekiagera enyangi nere. Tiga Nyasae asenye amariko ase erieta ria Yeso. Tata Nyasae, Omwana na Omoika Omochenu twaiga bw'omoerio agende ase arachie gotimokera ekobuga, ing'a abakwete ng'a baboke, lakini abakwete batari nomochoko, igo bararore amang'ana amakong'u, lakini abakwete bare nomochoko nakwo ogoteba abakwegenete Naende baga onye nabarabwo bare gokora amaya. Bono Tata oito ore igoro nigo twasomire ng'a igo oratindekwe ko mbaria bare moyo. Tiga tokore amaya ekero tore ase oboiko bw'ense, ekero ekero tokoenigwa twaenigwe buya. Ekero tokoenigwa tobere omonyakerogo twasabire ase erieta ria Yeso Omotoori. Abanche korobwate omobere oyo tosoke isiko. Naende gotwa. Samehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ntango Tata Nyasae, mbuya mono kegima ase eng'encho gwanchire rero rituko rire rinene ase eng'encho y'omogaka kiage, oyio okobekwa ase arabere goika oganyire oboruoti bwaye ekero bokobaira ekero okobairania. Naende bono ase engaki eye mbuya mono ase eng'encho abaminto they have believed ng'a yanyarekanire gose yatiekire koba buna omogaka orarire. Naende tware gosaba ng'a obe riserere obakonye kegima, erinde. Eyemo netoke bararire ase oboiko bw'ense onye torairanie oboruoti bwao. Twamanyire nobuya bwao obonene, bono rituko ria rero tware gosaba ng'a koranche omokutano obe omoikeranu kegima, ekiagera twamanyire naye omuya naende naye ogokora bionsi koreng'ana buna origetie. Bono kaba amo naintwe buna togosoka, na abande buna bagosoa, na abagotaara bagotumia amagoro na ebiro ebioma birosirie na Mwanyabanto, bibwate amaboko amakong'u, tware gosaba ng'a koranche obuya bwabo toisane kegima. Kaba amo naintwe goika omoerio bwe rituko, ekero twasabire twegente ase erieta riao rigiya ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Amen. Mbuya mono. Now we request that the family can be the first one goeta iga as we watch over and then konyarekana twakorire totire gochia igoro ase torakorere eprogram. Then after the family abande mbabwati korwa magega as we continue. Thank you very much. Igo the family, the family. Number 25, Bogima bwane bobue togweseye orugendo rwanezeye mutuyanjane naye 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 Na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Kilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Wanatatenda mapenzi yake. Mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. na wajane pia, Baba Muumba mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Kulala kwao, E Bwana, tutiririkwapo machozi tatu tatupa uwezo wa kustahimili kifo. E Bwana, wajua kwa nini Ororo, abana baminto barere bakwe ungo mbibe busa bitukerimo bandangeria marieta okumya bagane chimbarore moreneti masegasege ero bandorere omo ero masegasege ero bandorere omo ero kore Abasani natimokire natimokire abairitikire natimokire mokire natimokire natimokire abana bane. Japo ni machungu mno mwetu, jambo hili gumu kuwa balaa. E Bwana, ingilia kati utufaa wana wako twakuhitaji wakati huu. Atatenda mapenzi yake. Mayatima nanyi na wajane pia, Baba Muumba, mchumba we ombe kwa Baba awatimizie hatuna sababu yabu ya kulala kwao wakustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana wajua, kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana wajua, kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupa ruhusu tutiri za kweli kamwe hautaondoka Mwaminifu yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu. mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaondoka mwenzangu, wengi haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, Rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, Akisema neno. ahadi za kweli kamwe hautaondoka kwa mwenzangu, wengi haki akiteseka, Acheni Mungu wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Ni nani Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. wanadamu Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. ni nani Nani kama Yesu kashinda kashinda mauti, sifa utukufu kwake. wanadamu Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. ni nani Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. wanadamu Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. ni nani Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. wanadamu Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi Kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi Kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu. Uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba sana na Bwana. Haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. haleluya, Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya, Imba, imba, imba hosana na Bwana. haleluya. Ni kwa nini umeyaruhusu, e Mungu Mwenyezi, yatusongoneshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu? nini umeyaruhusu? E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Milipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu kata aiage dunia. Ndugu Amosi, Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau. Ni kwa nini umeyaruhusu? E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote shukuriwa kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako wayatende katika siku hizo chache za maisha yao. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mnotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mnotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Hapa siyo kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu Are nere omomura omonene enyomba y'omwaka ya kabere. Basi, omariba, gose naye mbagane bakomanye, eh, nabo naye okona gocha, oyio okona gocha nere omariba, momura omonene enyomba y'omwaka ya kabere. Okoboko kwane okobe gose okomosi, kobwati ng'aki kwamaete ekegusi eye, oyo omwendi onwe ng'a nomowakiri. Igo ng'a nabo akoragora ase egento gia agotura ng'a gaki nsembe eki narore ekiaba iga gekororekana ngaki mokorerane morende chisokoroka. Ntorateba ng'a ntori bakristo. Moindi, ah ah, chinsa nchikeiyo. Moindi ekenyera ake iga. Eng'iti eye nyambano nong'a nomowakiri noare nyamira aria, naende gochia rero nere ogonsomi ng'a abwo ng'a tacha iga tacha iga. Eh, nyambano nong'a nonyare nyamira omware ogeti, ekanyire omwaka inse. Oyo onde nare aa, torochi nabo tareng'aini omotambe. Oyo nomwenga akorokwa, akoruma ribu eria gatato. Eh, iga are omosigari gochia bwa Pokot, eria ere ang'e na Buganda ribebe. Nere nkorenga mogoroba achete, nere omotuko otwara obokong'u buna nabo agweserera igo mpaka nyombiri bwomo ebi nachete. Iga ere egeka sana, omwenga mbuya mono, mbuya mono iga. Omorero nere oyo, naye nabo tareng'aini omotambe, eh, omariba, bakwanie ango. Abakwani mbuya more? Mbuya mono ase ogotegerera ege nka iga bw'omochie o tata, egambe onderi. Buna mwatebigwe buna igo, igo ndivyo ilivyo, ayande ntotageti, taki. Mbuya mono. Oigwe omwarigo okoboko kwane okobe nogeto gose nyarong'i. Ogeto nere nomowaki lakini Nairobi are. Igo bono aba nabwo ndoche narora abara abarakorire aba tindara omosubati onde mbuya mono. Ogeto, ikanyera abwo. Abande bono aba, tenena ango. Okoboko kwane okomosi gose okobee, oyo nere omorwigwa omwenga onwong'a enyomba ya kabere. Welcome from West Pokot, aye kare abakwani kwarure abwo. Abanto bande etwarire korwa Rigitare gocha korera tata iga iga. Bono rende gaki, oyo nere otoki, naki okonyekora, ekero ondende. Bono nganetie kwaya Nyakongo Dorcas Choir. Inchuo bwango iga. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutaku Mbuya mono Dorcas choir, chikwaya chinde narikire aa, Bweri na Bweri Pathfinders. Nkobaa nde ribaga immediately iga after oyo akorire Jeremia Mwebi. Mogaka Jeremia Mwebi. Mogaka oyio noyomwabo marehemu Johnson Kiage. Baerire, nigo baerire mosoti orenge aa, ng'a nere gacha akabongwa amagoro tiga aye ngochoke. Gacha akare kabongwa amagoro, ooria okare Nairobi lakini rende nkona kobwena are. Mosoti nere tobwate omonto omwango igaa, Jeremia ochire, omonto omwango igaa, chidakika ibere oikire ase getoretire habari, oyo noyomwabo okorokwa Jeremia mwene. Abaminto nabokoni mbuya more mwensi, buna mwaigure, inche Jeremia Mwebi, rende oyo omwabo kiage, kiage igo nkomorua nyuma riaga. Eria gatano, eria gatano. Igo nomogaka omonene ase abaminto bararire, kiagema amobwatirie. Bono kiaga oyo inche gamotogi ng'a kiage noyominto, iga are gokora egasi korwa mambia mogondo oyo aria kwaye, mpaka saa kumi. na omong'ina oye marehemu. Igo kiagera nigo arenge omokori emeremo omuya bori. Igo twasiririe omogaka omuya, igo Nyasae bono nere okamanyete ng'aki agenda. Tindi namange, bono eyere nsa nsa chinyomba chiria. Igo baminto, sabirani aba igo twatigaire, na abagaka aba igo bande buna bagenda bono gochia. Omogaka tobwate nere oyio okwana omososi, na omogaka onde naro ororo okorokwa Charles Magare. Abwo gochia nabwo abagaka, na intwe rende buna tore ororo, bono tosaberanie na intwe aba tore ororo torasuke matuko. Mbuya mono. Bono gosieka ekepindi eki ki'abanto ba nka. Mosoti oginda noare. Mosoti ko nakwana nga toigetia? Omonyakerogo bw'amabe, abaminto baikire aa, na abana baminto baria tata omwabo abanyorire. Igo ngokwana ng'a pore, gekogera tata omino oria obanchete mono, Oitiekire korwa ororo, bono ninwe mwatigaire. Mary anti mbuya mono ase ogoika. Inche oyo otenena tindi mosoti, tata nere okorokwa mosoti, iga arwarete, naende iga twachete komoboria ng'a omogaka ngocha ore agakana bono, kiaga ominto okure, kiaga ominto gakwa, genda momoenie, na inche igo ndwarete, iga are kichabe. Eh, timaiso onde nagani koania erieta riane, go inki mokorikorera? Timotheo kiage, erieta riane Timotheo kiage, oyo orara noyomwabo tata. Narorire oyominto omonene ochire korwa aria, anga nere orenge gocha, momanyi, momanyi otagosuka gocha inche ngokoa ibaga. Momanyi oginda. Eh. Bono intwe nabonderi, omonto otoretete oretete magokoro iga akorokwa omogaka onderi bwonwe ng'a nere oretete magokoro aa, akamoa oboremo ense eyio ekenyoro maate goeta. 1930 nario akomosimeki ebinago gotirimboka abwo, ntwanya koirana kiara korwa maate aria gocha aa. Tinarenge oo 1930, lakini abana baminto nkobatebia iga, intwe nabonderi, buna onde oche ekieni eke, kwarora onderi onwo ng'a tokorora monto onde. Motomanye, momanye ng'a Timothy ning'o, na intwe tobamanye. Intwebana, togochia kwebana, ntogochia koroma ning'ana. Ring'ana ndibe ndibore oyogochia gokoromia. Naende tokaa monto nare ogocha kogosemia goetania abare iga aiga. Mogaka tata mwebi iga akwana ng'a batigaire abasinini, ndoche nomogaka magara otigaire iga aria nere. Naende onde nare ore ime aiga gose nere ogakora bw'emiaka eyio, onde taiyo. Obwanchani bwa Nyasae nigo bore obw'ogokumia, naende obogwansera Jerusalemu ninsa korwa nyomba mwao kogenda gochia Judea na gochia Jerusalemu, na gochia Samaria. Koranche tiga toigwanane, twanchane, naende tomanyane. Anga ntwakwana amange, mbuya mono, komokogenda mogende buya, aa noo mwacha seito kiage bwonderi, onderi bwonuong'a. Abanto bande mbakwanete morogoba, bono igo mokonyabera nisonge mbele kidogo kwa sababu ya wakati. Bono nachire ekepindi keria egekong'u, lakini inche ngegonkong'era, naye kerakong'ere. Aye kera ngochoke, buna nakorangeria, naboigo nakorangeria. Kiage iga anywomete korwa otabori, narusetie Esther. Na mwabo Esther, abaiseke mbaro abamwabo Esther, abwo bakorokwa abasubati bamwabo Temu. Chisemo rende chia kiage chikabwate abasubati bamwabo Esther akorwa nchagaga. Nabo nkogenda ege narangerie egekundi number one, chisemo chia omogaka kiage. Nabe oyomo nere oyio ogocha iga, iga nere okorora ataracha aa. Inchera are, ko naratumire abwo moroche. Nao tiga ng'iche bono chikorera chia kiage. Abana ba kiage mbaruete aa bakagenda siko, abana ba kiage mbaretete echire chikorera chionsi akorwa nchaga. Chibwango bono iga mwaba abanto abanene, aye ne abanto b'amasikani amanene, abanto bairete abana baito, naende bagatoa abana babo. Abanto abwo mbarabwo tokoroka chikorera, bagotorerera na intwe twabarerera. Igo, chibwango moranche. Abanto buna omogaka oyo ateba ng'a abanto b'onderi bare, onderi iga are korokwa onderi botongore. Inche bono botongore timanyeti gose omonto namanye ekegusii eki ng'a nki omonto bare korokerwa botongore. Botongore nabwo bare gosiora amang'ana gakong'ire nabwo bagotanga goika oo. Baba abatang'anio, ekero baba abatang'anio, batongora amang'ana ayio. Ekero bagocha koyaikia ekegambero ekenene, bayakorire. Barabwo ne chiripoti chikoirwa oo. Igo onde riria noyomo orenge, naki ekero mwana abagambi bare iga aba nabagambi boka ase omochie oyo. Bas, bono bono, orango iga. Very good, very good, very good. Ebange boronge iga. Ebi abanto, wenye picha, wenye picha, cameraman, eh, mokorire igoro, mokorire igoro. Cameraman, nigo moratwango ikorwa aa. Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatuna tena haja ya kupumzika. Bono bono eki nachi chikorera chia kiage, aye gokoba tayari gwatotebia. Bono ateba, eh, omonto oyomo asabe, gose arue ekefungo, kakorire epicha. Rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakuwa Onye amatanga nabakwanire mbuya more, togwaka pore ase korera okure, bono amakwerire na ya abakoro, na nagendererete koba oo, intwe bono gaki nogwaka pore ng'a korera tiga abana bao banyare komenya na omorembe, tiga ngotosabe. Tata Nyasaye, omonto ore igoro mono, mbuya mono naende mbuya mono omane ase chinsa egechi iga twanyarire konyora. Tata bw'amabera amange, ase rituko ria rero, titwamanyete ng'a korera nanyare korara egere tonyare koba iga iga rituko ria rero. Lakini aye oria omotongi Tata ore igoro nkwamanyete ng'a rituko eri iga nari togocha egere tonyare konyora koba kerori ng'a obomaene orarire. Omonto ore igoro Nyasae twensi ntomaete ng'a buna otorigerereti, korende ase engencho y'obanene bwao kare tore moyo tiga togenderere gogotogia Tata, naende togenderere gokora egasi eye ere eyao. Kera oyomo namobekire asore omonto ore igoro, Nyasae ore igoro abana b'omochie oyo, nababekire asore Tata Yeso Kristo onyare koba Omotooria obo. Omonene tiga onyare kobaa riberera ase enka eye iga, mpaka rituko riria Tata amanyete ng'a goika Kanaani tororane. Omonene tiga obuya bwao bogenderere kobao ase emepango yonsi, goetera ase erieta ria Kristo oyore Omotooria. Amen. Nare komanya ng'a chigurubu chionsi nabo chikare buna iga, onde agoke. Aba ne chikorera chia kiage, ekasumba nere abanto bakona-konara ng'a tari gototebia ng'a oring'o, oring'o, ayio aya intwe arwoo. Abanto mbare bakorokwa ng'a ntaracha abwo please monyabere asinini omogaka nare aa nakarangeirie ing'ara akamenyete Stephen Mboga. Mboga onde ri. Ai are Oh yes. Eh bono. Mogaka oyo akamete mogusii aende mbwekore. Momanyete ayio. Abaminto abare rogoro na maate, nonya obokong'u bwakire nabakwani mbuya more. Bono rende gote ense nenkong'u nabo tokorigia twasinywa eki tokoiraneria, bono igo tomanyete ng'a omwana oyo ominto orarete, nabo nkumeti nonye inde iga. Lakini rende Nyasaye namanyete ng'a bagambete komo, igo bono igo ngotebia abana bane iga iga, Oseko Abana bonsi bamino, rema, ense nenkong'u, mwarorire abanto nkogenda bare. Bono rende inki torakore gote ne chingaki chiaikie? Nimbwatie amange, nabo nakorang'ana igo. Ekiororo kionde rinoremo, nabo bare goteba igo. Abanto mbare bakoroka kiage ng'a kasi. Chikasini chia kiage. Kono ko nakwana igo, mbare abanto gocha goteba ng'a barabwo intwe mbare gotorangeria. Chikasini chia kiage chionsi pi. Chikasini chia kiage baminto. Abamura bamwabo kiage bono. Baria bakorokana ng'a bwamwabo. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, narorire mogocha Nyang'au, karibu kabisa, nakomanya ase eng'encho ore ang'a. Bono baria bakorokana kiage ng'a bwamwabo, abanto batendeka nimbaroche aa, nomonyete bare ang'a. Abanto baria bakorwa esani maate aaria mbara, Ai bare, bono omore. Ah, good, good, good. Bono mwarora. Nabakwanirie mbuya more mwensi? Ebicha nkwagotoria. Bakori. Ee, nabakwanirie naende mbuya more mwensi? Kiage mbwa mwabo, inche nomwana bw'omosubati, kiage noigwe omomura, onde eri noyomwabo mama, inche ndokire erieta ria ng'ina kiage, ekiagera mama are gontebia ng'a chiombe chiane nachi chia onde riarenterete ng'ina kiage, naende nabo nkorokwa Nyang'ara. Iga ndoigwe onsinyo, nkorokwa Dorcas magoma seito buna aria botabori oyo obosibori inde. Ngoteba ng'a ninde namayia ande amange ase ogosiria endugu eye yane, tindi komoroka cousin, ekiagera kiage namenye seito mono. Inche namanyete ng'a ng'a naende gose sobo noo ng'a noyomo bw'abamura baminto. Nonye nase ogosiria oyominto kiage omwanchwa, inche na endugu yaito, ekero twagachire aa nabo tware kogenda ao tonyenyere engoko, na omogaka onde riria ekero arenge moyo mame, nere ore konya gonsomia ng'a Moigwa mwachiera okobe okomanyeka nkare omwororo, onde riria narenge igo ngoteba ng'a pole sana ase abana ba kiabominto, life continues. Ense eye ekero omonto nabwate egetaseni kiaye ase agoikera ekero korina egari ngoika ore ase ogochia gwaikera. Igo bono na kiabominto ase aigete, noaikerete iga abwo, bono rende Nyasaye togotigera, naende Nyasaye nabarende, ekiagera Nyasaye ngoteba are ng'a chintakana nechiane, naende nabo mokobioka mwabeire abanto abanene, tiga Nyasaye abasesenie. Mbuya mono. Tiga nsabe bono, Omonene Tata oito ore igoro, nairaneirie mbuya mono ase rituko ria rero. Omochie oyo bw'onderia omonene bw'emeganda, Tata Nyasae rora oyominto otiekire korara korwa oboiko bw'ense, abacha nabaye atigire na abachokoro na abasani na abairi, onyare kobarenda ase enchera ya bene. Tata ntosemereti ng'a emambia eyemo ekero okoirania oboruoti bwao gocha ase ense eye, Ntoche korora nabaminto, naende noriete eira tata ogoteba ng'a nonyare gototinyia amariga aya twarerire ase ense eye ase ogosiria abanchwa baito, ekero twaikire igoro abwo toche inka amo naye. Otorendere okwegena gwaito tata Nyasae, ekero togocha kotoira igoro omonene bw'emeganda, tonyorane nabaminto aba batiekire korara. Abageni bonsi bachire iga iga korwa abwo pore ase omochie oyo barende bonsi pi, nabare chinchera obangoyie, naende ekero bakoirana tata Nyasae, banyare goika buya. Omonene bw'Emeganda, na asabire aya amakaiko igoro abwo ase ore ase obwanchani bwane bwa Yeso Kristo Omokonyi. Bweri choir bweri bweri SDA church choir. Rogendo rorokoera, tokogenda ria igoro, ense. Halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri aloandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri aloandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri aloandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri aloandaa, je, wewe utakuwepo? Sikio halijasikia, jicho halijaona, mambo mazuri aloandaa, je, wewe utakuwepo? Naona wanaume katika choirs wameadimika kama maziwa ya kuku. Obagoteba bono narangeri chisemo riria onye naigwa okanye mbaraika onye onde oikire nabo agominyoka gocha buna abanto ba eng'encho korera semo yaye basi natirimbokire abanto mbare bagotogani na baboseko na abana bamwabo ng'a cousin nabaro batari riba bagocha kobua ng'a ah bono intwe mbare gotoa inde tore erisi baboseko no na George na abana aba bande nabaire bono ribaga erio chicousin chiaboseko motagocha rende abana aba nkagete omore abange ng'ai more. Nanyorire oseko ng'a mobwate chicousin abana baria ng'ai chicousin chiaito chiaborire. Nabo oyomo nere oyio omwakilishi eh bachire. Mbuya mono ase ee okoimoka kwa abanto abanene nkori rahisi igo. Abwo nabo nkorua allowance eyio. Mbuya mono, mbuya mono. Maana bono namanye ng'a nabange bare baminto, aba nabo bakoba mbaegwe ribaga kobatotige, naende intwe togosoka. Eh, hata hapa nyumbani chikasi ninateba general eh. Karatiga ng'a sinini, ara sinini, sinini. Igo naigwa ushauri ng'a babuchake. Abanka karatenena kando aria. Tenena kando aa motari gochia goikaransa, igo motenena kando iga. Baria barwa basiko bara baratenena igaa bakwe epicha. Kora rende bo, eye rahisi sana yeah. Amineti abatoreka abo nabwo mbuya. Eeh. Ee, naboigo. Igo. Yaya, yaya. Ee, bera, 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 bera. Aye, igo aye kira igo buna bo. Suka rende mwamoire ribaga ba- bake. Ukimaliza sema mmemaliza. Igo, igo babuchana kiakero twabatana na igo. Omocha atoe ombi, oyomo asabe. Eh. Minto, abaamate, abatata moke, bonsi bare aa nabakwanire mbuya more mwensi. Tiga toiranerie ng'a mbuya mono ase Nyasae, ekiagera orogendo rwa tata moke mwasomire gose mwatebigwe buna rore. Ase igo buna chikasini, abana baria baminto batigaire, igo tokobasabera Nyasae anyare kobaagata. Boigo mwatebetigwe buna mokomenya, Rendana ase obokong'u bore, abaamate mbaroo, abaiso moke mbatigarete, twegenire ng'a monyare gosirana, motenenie omochie o tata moke buna twamosigete. Bono tiga toborie Nyasae, egere atenenie omochie oyo. Tiga ng'ee momura ominto arue ogosaba, naende ekero tokoirana ase twarua, moirane na Nyasae. Mbuya mono. Mbuya mono chikasini chiaye obuya boria mwakorete ase ogosiira chikasini chiaino. Tosabe, Tata Nyasae oito, twakoirania mbuya mono ase obuya bwao. Mbuya mono ase eng'encho y'omogaka Anko, oyo kwarendire ase amatuko amatambe goika chingaki chiaye chi'okorua ase ense. Chiaika chitariki chiria ikomi, na mbuya mono kwaretire abana baye ase obwaro korwa ring'ana eri riakabete goika chingaki echi. Bono twabekire ase amaboko ao Omonene, na aye orabe gokoborokereria, na aye orabarae, na aye orabae chinguru, naende oria omwabo orabe okobaraa, twambekire ase amaboko ao. Omoe chisemi na obong'aini, erio Nyasae ekero bagotebererania, obuya bwabo bororekane, bakinie enkeye, buna abaibori babo banyekineti goika ekerengo eke. Omoyega oyo twanyebekire ase amaboko ao, ogenderere konyora, na ayatigarete gochia motwe, onyarae erio obonene bwabo bororekane, igo twasabire ase Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, baria bankaa bono, baria ne. Echi nachi chikasini korwa iga iga, ne chinyinge sana chire, echinde okora ng'a shughuli chibwate iga agwo nke nke, tosabe. Nyasae oito, Tata Omochenu oyore igoro mono, twakweraneirie mbuya mono, mbuya mono ekiagera ogwancha kwao gwakorekire. Abasani na abairi baikire iga iga gocha gotoremia ase okorara gwa Tata. Mbuya mono ekiagera babere abanyamabera, abande batokonyire kwa hali na mali, igo togoaka mbuya mono. Bono ntobwati rinde ogosesenigwa togosabera omochie bw'onderia omogima, na abaminto goetanana bonsi, naboigo togenderere koba tokogendereria aria abagaaka bararire komenta oyorarire babeire bagotosemia. Bono twetigire asore, otorae. Tiga ogwancha kwao koreka ase erieta ria Yeso Kristo ere Omotoori oito. Amen. Ake iga mahali pa kujisaidia, mtaenda hapo juu kwa hiyo orofa, nyumba ya orofa, mupite across mpaka muchi pale muchi wa huyu marehemu Kiage, kuna mahali mtaonyeshwa. Na tafadhali viti hivi ambavyo tunakalia jaribu kuvitunza, sababu the level ground is not all that uniform. Vinafunjika kwa urahisi urahisi, na vikifunjika twawapa hasara hawa watoto wa Kiage. Kwa hivyo tulikuja kuwainua, tusifanye tuwarudishe chini. Tafadhali tunza hivyo viti ebirogo birora ng'ambire buya stable asebire kebeka asagaya na ibi bikaransire buya tibibuneka tibikobuneka na abana toko hasara kiara bagwakanigwa mbuya mono. Ekwaya ekorokwa gifted choir tafadhali gifted choir kobakona gocha iga nabo ntagete koira chinsa chia bene kori recognize chigurubu echiga chiatumire amang'ana abo gocha nimbanyorere ribaga because chiteam nigo chigokora amang'ana amanene ayande intwe totamanya chitimu gocha kobekua igo chiakorire mang'ana ande maya igo ekwaya narangeri gifted kaye okay good Elbagon team Nyamira group Nairobi County team St. Camillus Nyamira Hospital team Manga Settlement team Gachuba team na Matunwa team for recognition purposes narasangi masikani amanene ninga mochicha kororekane iga ba mwakwe bicha na Kitale Kitale team Mate. Chigurubu echi narangerie morang'a, bakwe ebicha iga. Chigurubu chiria narangeria aa. Chigurubu chiria narangeria aa, nabanyore ribaga ng'a monyore epicture iga, mogende gochia abwo. Chitimu echi narangeiri iga boronge iga naende motagete ng'irore. Nairobi, St Camillus, Nyamira Hospital Team, Manga Settlement Team, Gachuba, Matunwa, Elburgon. Ogetega nakorire egasi inche yane engiya. Motakoracha mbachoke, mura mwachakire gonchoka. Please. Inchuo inwe aa mbachoke. Inche nomonto omong'aini amaticha, timbaete nkobanga abanto, naye tibororo. Very good, very good, very good. Eh, nkoba. Buya sana. Eye chagete ane Elburgon aka. Aya. Nyamira the group. Okay. Tegerera bono, iga tobangane iga. Nkorangerie etimu eyemo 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 y'abaga yakwa epicture y'abande ribaga. Bono natankorangeria Elburgon team. Naende abwo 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 komoranche abwo abwo ekamera eyio noere please. Eh. Nigo abande karakira Elburgon yokanangeretia. Na mufanye haraka tafadhali, tafadhali mufanye haraka. Eh, eh, inche bono ne cameraman orende orusia. Elburgon nabo nkaete nere eye. Omonto omotebe. Chintakana nchikobao, oboboraka tibokobao, obotaka tibokaiyo, ebibe bionsi. Abaminto bonsi abamwanyare komogocha amatanga nabakwanire bwakire, ah, eh, bwairire. Igo nare goteba mbuya mono ase abarai b'omogutano oyo, eh, tikeri egento kere rahisi lakini buna yaikire, igo tokoirania Nyasae mbuya mono ekiagera ekero okorora abanto twensi twebegete amo iga tore ase omokutano, nabo okomanya ng'a omoroberi norenge aa. Na ase igo, igo totagete konyara koba togoteba pole pole, igo twanyare koba togocha ase eng'encho y'oyominto Teresa, na oyomwabo, amo nabana, amo na bonsi ab'omochie oyo iga, erinde tonyare koba togoteba pole ase ring'ana eri iga rianyarire koba rikobanyora. Tiriri rigusu twaribwatia buna omogaka agendererete korwara, togatebigwa ng'a chingaki bori chiaye chiachire, na bono yanyarekanire yaikire iga. Egento tware konyara koba tokobasaba baria more ab'enka eye, monyare koba mokobwaterana omochie oyo iga, erinde monyare koba mokoyoraa gochia ase abaibori bare gocha koyogania ogende. Omonene abasesenie, abaetanane, aba anyare koba gakobaa bionsi ebi morigetie, erinde ase anyare koba gakoba ase agaya, abanto banyare koba bakoatonera, batebe, Omogaka oria ndoche nabangete enka eye. Tosa konyara koba tokoyeburukania, na abanto bagokana ng'a ndoche rende omogaka nonya orenge aa, abanto aba mbamoigwerete. Ase igo nigo tware konyara koba togoteba pole ase oyominto Teresa na omogaka oye amo nabana amo nabamwabo, Nyasae tiga anyare koba gakobabwata okoboko. Bono iga togochia konyara koba togosaba. Ase amarieta ao nkorokwa Lameki Moturi. Nyasae oito, twakoiraneria ng'a mbuya mono. Mbuya mono ase engencho obonge bw'obuya bwao. Mbuya mono ase engencho gwanchire kwanyare koba gogotoreta gocha konyara koba omotorete ogosherekea rituko eri iga ri'omogaka anyare koba gakong'anya korwa ase enka eye. Nigo togokoboria emeremo eye abana abaga banyara koba bagokora amo nabamwabo, ase ogotema korwanerera obogima bwaye goika egaikera ng'a narigirie konyara koba gakorua. Aye bweka bono nomanyete ogosionorwa okwabeire oo. Nigo togokoboria orambore okoboko kwao, onyare koba omotoria gokogwenia kera engencho y'eriote, obonene bwao bonyare koba bokororekana ase banyare koba bagotumia abaranyare koba bakorengereria naki aba, aye naye okorua, naende naye oko, naye okomenta. Bono twakoiraneria ng'a mbuya mono. Mbuya mono ase engencho ya bonsi abatwachire aa na abande abagendererete gocha, senia abanto bao, na omoyega oyo onyare koba gokoera ase obobuya obonene, miya obuya bwane amanyinga a Kristo Omotooria. Amen. Nyamira, Nyamira, mwakora iga namanya noo more. Which group is this? Njwa. Matuno inche bwango onye morabu. Ei matunwa. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Ebange bwango, ebange bwango moranche. Worship Save his time. holy name. Sing like never before. Oh my Eye nereri eye matunwa. Ning'o bw'Omonene, ning'o ore ang'e, abanto barigetie kogenda esegi, ning'o origetie arete abamwabo, bache gokonyeka tibacha gosira, ogokonyana kwao nobuya bonsi, ogokonyana kwao nobuya bonsi, ntobe Cameraman, mniambie mmaliza. Omonene botambe. Ng'oria oyo mokuroga. Rogosaba gokora. Iga tosabe, Omwanchwa omuya Tata Nyasae gwatongete igoro na ense na bionsi ebire ororo, iga twachire amo iga ase engencho y'omoyega na enyangi y'omogaka kiage orarire omosomba oo. Nyasae oito twarorire okoboko kwao kw'oborio buna kobwate chinguru chinene. Bono ntori na botantanu, egekore Saburi ikomi ekefungo ekemo kegoteba ng'a Nyasae ekero tobwate obokong'u, ng'aki otari kororekana. Bono intwe ntori koboria buna abanto abariri, egekoera twarorire obonene bwao bwarorekanire ase enka y'omogaka kiage. Nyasae oito omoga omochie bw'onderi bonsi, na abamenyi ba iga, omosangererekano ochire igaa Nyasae ase engencho y'okoreta amabera ase enka eye iga, Nyasae oito gwatokunire chinkore chiaito, naye kwarorire ng'a nabana bao tore. Bono oborwaire bwabo ase omogaka, abana baye mbaminyoka mono, abairi na abasani, Nyasae oito obasesenie gekogera barabwo mbakore ensemo yabo. Bono obuya bwao na amabera amange anyare gotigara ase enka eye iga, ne chinka ase tokogenda, otororere amabera oigwe amasabo aito ase obuya bwao na obwa Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Enererie. Manga settlement, Manga settlement, Manga settlement. Ning'o Soa inwa. bw'Omonene, ning'o ore ang'e, abanto barigetie kogenda esegi, ning'o origetie arete abamwabo, bache gokonyeka tibacha gosira, ogokonyana okwao nobuya bwonsi, ogokonyana okwao nobuya bwonsi, ntobe ensemo yao Omonene botambe. Agatogora tari nethahabu, rigori ri'amanyinga eri'ogokumia. Yeso toichoirie Omoika Omochenu, twatigire ebibe naye tore, ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ntobe ensemo yao Omonene botambe. Mbuya more naende. Igaa igo aba toteneine aa tore chigurubu isato. Aa ekwaya korwa eri ase chachi akoraa ekwaya chaki na omosiriki oito korwa eri batenene gochia na omogaka oye buna abana motenene gochia ekwaya igo buna mwaigwa igo suka gocha motwe suka gocha motwe ekwaya. Tenena abwo, ekwaya, tenena abwo. Baria bande mwatigara nkobachoka ande inwe tigara baria mwatigara. Aya. Ase madam madam Chaki agokora egasi, igo noyomo oito are, na kobua mono abana ntobwate abana bagosoma esukuru eyio ekorokwa Manga Adventist, noo bare iga, alafu na George nere buna omoibori bw'esukuru obwate abana ororo nere noyomo oito, igo tokobatebia pole sana. Bono korwa esukuru aria Buna bono amatemo agenderete konanga mbacha, lakini intwe atara gati kabera, igo togoteba ng'a pole sana. Bono korwa esukuru igo yatotoma babere, oyomo naro okorokwa Madam Naomi, naende nere otendete ewelfare y'esukuru. Igo buna togokora korwa iga iga, Madam Chaki nare ewelfare eywo, igo epasa yaye ntwabara ki? Ntwamogocha. Igo twabaganeirie amaya, naende Nyasae tiga abaremie kegima, egere mokore, moirane chigasi chiaino, na kobua mono abana nainwe mosome. Mmesikia? Alafu ne department ende, tiga ng'eria ntarakora korwa ase esukuru please, esukuru eye ere ye yegiadventista, eyio ere Manga, igo Manga abarai mbare iga iga, suka gocha motuga, aba nabalimu, balimu ba abana, aria ase ekanisa, ase echaki agoshiriki esukuru, Okonyerani ne nekanisa. Iga abalimu aba basukire motu, nabo bakobwaterana naende nabwo abanyene esukuru. Bono ase department ende naende, ase egekundi kende gia Pathfinders, omorai naika iga gwe conference mapema sana mwamorora, intwe tokomokonya, tiga ng'ee omoko omorai onde iga iga, arwe eng'ora yaye erinde tokore mbuya mono. Mbuya more. Chaki, twakwanire Chaki moono. Chochi, aba batigaire magega aa nabwo bakoba nere, aba bare magega, gonka oyomo imane imane gokwana. Eyio ne welfare ya Evans. Mbuya mono inche omonyakero ase okong'arinyorera ribaga eri iga, na intwe twachire aiga buna ewelfare ase George na Jack, tokobera nabarabwo. Ewelfare yaito ekorokwa Manga Welfare Association. Igo naintwe twaretire eng'ora yaito ase omochie oyo o Kiage ase ogocha koa George pole. Ebasha yaito nere twagete nagocha naki abiarete toyeba abo George. Bono intwe nkogenda tore, Nyasae torabatigere aremie omochie oyo. Mbuya mono. Baria bande moroche bare aiga, oyo narore gokwana, oyomo bwa the leaders ba Manga Station, ase chaki are edirector ya Adventurers, omorai bwe conference ya Nyamira ase Adventurers. Bono nabwo twachire aa, totobwenerete tore iga bono. Mpaka abana aba nabo bare Adventurers, mbare bare Pathfinder, baba Sharon mbaiya, twachire eng'ora mono, na abange tware koba. In our station, in our station ntobwate amatanga ande obomaster guide asirete, buna mware omoraia arwa aa, igo gakora ki? Iga agenda. So, ntwache naende gati kabere aa, eki toratiga aa gioka, na oboremu oboria bokorwa ase Nyasaye, intwe nabo torache aa tokore, togende, tiga tosabe ng'a Nyasaye nagenderere koba amo nabarobwo, ase egeka eke. Omorai nare oyo bwa adventurers, oyo bakobwatana na Chaki korwa eria ekanisa. Na inche nabakwanirie nonya tore ase amabe, Omonene nere okorua naende nere ogokora ki? Youth youth AY ogatenena egaikaransa tari tamanyete ng'a twarenge atene ango igoro iga. Twakorire omanyete twakorire. Tiga naintwe toire ebirengererio ase ogosaba. Ekero chingaki chi'obokong'u chiasoire, Saitani nere nigo akonyara koba gakorigia ribaga, erinde anyare koba gagopenetrate gosoa ororo. Omonene nigo twakorangeirie, ng'a ekero amang'ana aya araere, Tata Nyasae, onyare banyare koba bagokinia estep gocha asore. Bionsi bikorekana ase eng'encho y'obonene bwao, ekero abageni baito bagendererete gocha, na ekero tokoirana, Twasabire your travelling mercies, naende nigo twakorangeirie ogenderere goikaransa ase enka eye. Bionsi tiga bikorekane buna origetie, na ekiagera twasabire ase erieta richenu ria Yeso Kristo oyore Omobooria oito. Eye Nairobi. Bono mokeyie, mokwana, omoranche oyomo nere ogosaba. Who is on the Lord's side? Who will serve the King? Who will be his helpers for the lives to bring? Who will leave the world's side? Who will face the foe? Who is on the Abanchwa b'Omonene abake na abanene nonya tore ase amabe nabakwanie mbuya more mwensi. Bono eye netimu ya Nairobi ase omwana bw'omogaka kiage agokora okorokwa Margaret. Twacha goteba pole ase okomosiria tata omino, naende togosaba tiga Nyasaye abae chisemi na obong'aini monyare gotenenia omochie oyo iga bw'omogaka. Ane nekero omogaka gose omoibori akonyara koba gakorara, okoyumba-yumba ngotoka kore ororo onye ntokomotegemea Omonene. Nigo twatigire omorembe ase omochie oyo iga. Nyasaye abaagate. Baria bande twatigaire tiga tonyare koba tokobeka obogima bwaito boronge, egere ng'a getorarare torare tokomotegemea Omonene. Mbuya mono. Tiga tosabe. Tosabe. Mochenu Tata Nyasae twachire ase ore ase chingaki echi iga chia bono chia mogaso, togokoiraneria mbuya mono ekiagera kwabeire omorai, naende. Tari komoira monene goaka tata ase engencho omwana oye Margaret, igo tore komo nere twasomete komo Five years ago. Igo ase efamilia na omochie bwonsi twagoteba pole. Wacha tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja kwako Baba, tunakushukuru sema ni asante kwa sababu ya muda tumekuwa na baba yetu. Tunaomba Bwana uweze kusimama nasi, simama na watoto wa boma hili na wa pia wachukuu. Bwana, tunaombea majirani wote wa marafiki wenye wamekuja kwa sababu ya kuomboleza kifo chake. Bwana, tunaombea safari njema watakapokuwa wanarudi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Group gani? Nyamira Group. Mbuya more mwensi. Oh, Bwana asifiwe. We want to bring our condolences as a Department of Health where Teresia is one of us. She works at the County Hospital of Nyamira and we have come here not once but today we want to bring our very peaceful heart to Mr. Oseko's family that may God give you strength beyond this day. Amen. Let us pray. Tuamini na tuombe. Tupendaye Mungu wetu, asante kwa siku ya leo kwa sababu ya ulinzi wako. Asante Baba kwa sababu ya kumtoa Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Japokuwa sisi tulikuwa wenye dhambi, uliamua kutuokoa wakati ambao tulikuwa msikini. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kifo cha mzee Baba, kwa ajili ya kusimama pamoja na familia ili kuwapa nguvu katika maziko ya baba. Omba ya kwamba rehemu, uwape nguvu, uwape ujasiri na pia uwape tumaini zaidi ya kaburi, na mipango yote itakapokamilika, jina lako litukuzwe. Ndilo ombi letu kupitia jina tukufu la Yesu mwombezi wetu, amen. Chibwango, chibwango, chibwango. Ntotagete timu ende erwaye kweng'achacha ng'a intwe ntoe ribaga. Mbuya mono omorai abanyakenyoro na abana bakorera amo na efamiri na abachokoro abatene bosio iga iga na efamiri ya Alice. Alice nomwana bw'omogaka marehemu Kiaye oyio ore korera yane, na abatenene bosio iga iga na abana baye abana baye. Oyogokwana na Richard Matiang'i iga are isomoke Alice, na Alice abwate chinka ibere, naire Gitare naire Mong'oni, iga bonsi nigo barure chinsemo echio chionsi. Abande ba Gitare mbarenge goika ase eng'encho y'obokong'u, nonya ninka twatamboka amatanga ande arengeo, abande mbacheti, twatanekana, abande batigara nka, abande bati bakare nobokong'u Gitare. Iga eke togosaba, famiri eye, Omogaka okore matuko a Nyasae amoete, igo twancherane, na intwe nigo tore orogendo chingaki buna echi iga. Igo mbuya mono ase onsi, Nyasae tiga abasesenie chingaki echi chi'obokendu. Abarisia, Nyasae tiga abakonye, amo nabachukuru, obuya bwa Nyasae bokorekane. Tosabe, Tata Nyasae, omwanchwa oyore igoro mono, rituko ria rero twachire ase obosio bwao, togwakera mbuya mono ase engencho y'egento ki'obogima. Ekero yane omogaka aye gwaete amatuko akomenya ase ense emetienyi na amatuko, na ekero okora agatimoka. Bono otigere efamiri yaye magega, abana abachokoro, na eamate, na abasani be ching'encho ao ao. Bono chingaki echi chi'obokendu na amariga amange are ase abanto bao, twasabire Yeso naye oratinye abanto bao buna kwarire chiira. Ase igo twasabeire obuya na omorembe okorwa asore, ekero emeroberi yagansete ekero akararete, na goika rituko ria rero, ekero emeroberi yabekoera rituko ri'omoerio. Tiga obuya bwabo bokorekane, oremie abanto baye, oreme na bonsi, twasabeire tore nokwegena, goetera ase erieta Yeso Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Mbuya mono, chigurubu nchiraera, Nyamira group yacha? Good. Basi bono eh, Gachuba ntararora. Gachuba. Mwaigure nanyerangeiri. Sengera team. Sengera, sengera, sengera. Genda bwango, genda bwango, genda bwango, moranche save time. Asokwegena twaerora Tata nigo atoganyete Gotoroseria obomenyo In the sweet by and by We shall meet on the beautiful shore In the sweet by and by We shall meet on that beautiful shore Tutaimba pale kwa moyo Nyimbo tamu za wenye heri Na rohoni hatutaona Tena haja ya kupumzika In the sweet by and by We shall meet on that beautiful shore In the sweet by and by We shall meet on that beautiful shore To our bountiful Father above, we will offer tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. Abanchwa b'Omonene, mbuya more rogoro na maate. Tosabe, Tata Omochenu, Omotongi o igoro na nse, twakoiraneria buya ase emambia engiya goetera ase chinguru chiao gwatwariganirie korwa ase chingongo ao ao, twachire korwa pore ya bene gocha ase enka eye. Twasabire, ekero togochia goeta togokora omosangererekano, Totigare ense y'oborai bwao. Ande onsi ase tokogenda, togende amo naye. Amakeme ya Yeso Kristo Omoboria oito. Ishimo enanyeire amagisi onsi pi. Enero egwera. Kenyambi, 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 Kenyambi team. Abwo mbarabwo. Genda bwango, genda bwango moranche. Chitimu echio ntari gochiassume ekiagera na abana bakaro, tiko omwana oyomo onde totige oyonde. Naigure ense egotokore, nomochie omuya ase enkoro. Yeso yorochire, aria titogokwa, ense totakogota rinde. Totagote, totagote, ense ase totagote. Totagote, totagote, ense ase Tigango, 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 to, to, tosabe. Em, abanyamira twatebire mbuya mono ase ogotwarigania intwe twarure bomachoge ase akorokosengera ase omwana bwenka eye iga okoroku Margaret a- abwate enka yaye intwe abamachoge twachire aa. Igo rende naintwe twatebire pore enene ase omogaka tata biara oyio abeire ogokora orogendo rwaye korwa ase oboiko bw'ense, twamanyire ng'a ekero atimogete, Nyasae oria omotongete noyo arenge, namanyete buna ararete, na efamiri yaye atigire, omong'ina, na abana, na abachokoro, na eamate engima, tiga Nyasae arete oboremu ase enka eye iga, na amaseseni agenderere. Igo twereneire mbuya mono, tiango tokore ogosaba bono. Omochenu Tata Nyasae oito ore igoro mono, Omwana na Omoika Omochenu, twachire ase obosio bwao ase rituko eri ria rero, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima gwatoeire aba twaikire aiga, naende abo twaikire aiga ase engencho y'enyangi y'omoerio y'omogaka tata biara obeire ogotimoka. Iga ekero atimogete twamanyire kwanachete ekiina amo nere. Bono Omonene twasabire, efamiri yaye oyiagate, onyee oboremu, naende ogenderere koyesiira na koyea amasesenia. Bono enyangi yaye ekero egendererete, twasabire onyare koba omonyakerogo, na bionsi na bionsi ebigendererete gokorekana goika rituko eri riarire, erieta riao rimokererigwe igoro. Twasabire ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo Omotooria oito. Amina. Chagosira ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ogokonyana kwao. Kenyambi, Kenyambi, Kenyambi. Omonene botambe. Agatogora tari nethahabu, rigori ri'amanyinga eri'ogokumia, Yeso toichoirio. Eye nesukuru ya Kenyambi na abasani bande ntware kobaa esukuru engima lakini ntobwate ecommittee ya executive na abalimu bake Esauri y'amatemu nagendererete, twache esauri y'ominto Chen. Igo twabaire eng'ora, twabeire aa, twabeire aa chintunda isato, ntwachete aa, ntwaenga omosabara, nabo tware gosaba ng'a Nyasaye tiga aremie enka y'omogaka kiage, na abana ba kiage mbuya mono ase okoroberia amasisi amaya a tata omino. Tiga toire ribaga tosabe, twabasabeire amaya, ayande ntokore. Buna emeroberi yaito ekoba aria ase esukuru. Motongi omobori Tata oito ore igoro, etwachire ase obosio bwao koiraneria mbuya mono ase amaya onde totokorera. Mbuya mono ekiagera emeroberi yonsi ye rituko eri iga, ase engencho y'omogaka oraire, Twasabire Nyasae obuya bwabwanire korekana, remia abana baye, eamate, na abasani bonsi, na emeroberi yonsi twayetigire ase amaboko ao kore ogwancha kwao rituko rigima, ekiagera twasabire na kwegena ase obuya na amabera a Kristo oyore Omobooria oito. Rangenyo, rangenyo, rangenyo mobariri. Rangenyo mobariri. Mwacha bwango, mwacha bwango. Omosasai bwatie nekerenyo tokorere chitimu echi abwo. Mwacha bwango, mwacha bwango. Torore oyoraeue gonde yeroti se bendera twatenenire na otorauere na omorembe ogokonyano kwao nouyabonsi ogokonyano kwao nouyabonsi Amen. Tosabe, Omotongi Tata Nyasae oyore igoro mono, twachire ase obosio bwao Omonene tokoiranera ng'a mbuya mono ase engencho y'obuya bwao na oborendi bwao. Mbuya mono ase engencho gwatorentire ase enka eye y'abana b'omogaka kiage, na intwe Omonene twachire koba kirori ase omoyega oye bw'omoerio, twatigire omorembe na obwanchani ase enka eye obarende kera oyomo, Ekero tokorwa aa tokoirana, otoe amaabera y'epaara. Twasabire ase erieta ria Yeso Kristo, ore Omotooria oito. Komenta nayio Omonene ase erieta ria Tata na eri'Omwana na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Nyasae Tata omuya, omogaka Johnson otiekire korara ase egati yaito, monyamabera aye nomanyete abwo ase atimogete Purigatori onyare komosesenia, na kegima mono omorae abe omotagatifu bw'abatagatifu bao. Riria eria enka eye iga Tata Nyasae atigaire, gekorera gekweumia, Monyamabera amange chintakana na ababuraka abao, Omochenu Tata Nyasae obe gokobaagata, naende tomanye ng'a eye nenchera eyemo y'ogosoa oboruoti bwao bwa kare na kare. Otwasabire aya onsi togokwegena goetera ase erieta ria Kristo oyore Omonguru oito, ase erieta ria Tata na eri'Omwana na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Omosasa. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na maskini hukutana pamoja wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Usimdharau maskini wewe. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha. Biblia yafundisha Tajiri na maskini hukutana wote. Bwana ndiye aliyewaumba wote heshima Ah, asante so twaribaga aba batenenera ase omwana omokogoti bwenke yarogoro godorika aige bare abaise n'abang'ina chikamati chiaye na bakamura mwana muraba mwabonsi bono ebarura ase akorokwa machoge bomba base akorokwa musasa naende nabaraiga ekanisa noere ime nabarisia bakorisia omwana oidorika nobaraiga ase eng'encho eywo twarore chinsa morisi monene inchu koranja tokore ogosaba tokonye chingaki tubeke ebirengererio ase ogosaba mbuya mono mbuya mono tata nyasaye oyo ore omotoori oito mbuya mono ase eng'encho gwatosangerereirie gwatoruseria ase chinsemo inya chi'ense abange baito mbabwati emebere emiya abande mbuya bare etogosaba emeroberi ya omogaka oyo kegendererete naye gwachagete buna omonyakerogo naye ora buna omonyakerogo naende ekoera kore omonyakerogo korairania abaminto tiga bagende rire rire rirabu tutari gochika gose gokobetereri nse ya oborai bwa omwana Yeso Kristo oyo ore omotoria. Oyo nakwana ninche korera bono yenka. Base timu ya omoeri na ekerenyo ekerenyo. Heshima nayo ni uzima. Eh, ntwensi togoteba pore ase enka eye, ntwe twarure ekerenyo, pore ase abanto ba enka eye, omochie omogima ase oika, intwe na abasani ba madam korwa ekerenyo. Abaminto rogoro na maate na abakwani noe tore ase obokong'u ng'a mbuya more, mbuya more naende. Tiga tobaake Yeso egekogera nere otoire obo obomoyo obo, ntori abaya kobua abararire, twegene tosabe. Omuya Tata naende Omochenu, mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa ki'obogima, mbuya mono ase eng'encho twaikire chinsa echi chiabene, naende togokoiraneria ng'a mbuya mono etakoera Yeso. Nonya abaminto bare nobokendu obore obonene, twegenie na gosemeria ng'a naye okoreta oboremo bwao bwa bene. Naende twegenie na twasemerie ng'a Yeso naye okoreta oboremu, onde taiyo nonya noyomo. Egekogera intwe twamanyire intwe mwanyabanto, togokora ayare amaya, ayare amabe, etwasabire otwabere. Yeso rora abaminto bono abaikire korara ase etageka eye, twegenire ng'a abana baye abairi na abasani, igo bagendererete kweumia igaa na aria. Twas. Bono twegenire abasani na abairi abarine ebioma birosie namaboko a mwanyabanto, Tata bwe chinguru, obe enterebe emambia na emogoroba. Etwegenie na gosemeria ng'a bonsi twabekire ase amaboko ao nse y'amabera ao na ya Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Mbuya mono chigurubu echi, mwakorire buya. Naende abana aba nabo narora mwagata korwa moino, igo bono nari mo mokorete. Abana igo bono bakabirwe. Ah, ntiga ngo oh chief you are around. Welcome, welcome, welcome. Ogeto. Eh, nabokwanire mbuya more bono ase eng'encho eyo abande tore buna mbwango ake twagania koraa oyomo obo ribaga eria akwane eh, togochia gokwana igoro ya the former provincial administration bwana assistant chief later o address abanto then you introduce eh, the rest. Eh, I'm told you that we have MCA nare igaa twagania. Ekero togoika siasa, siasa, ntotageti ng'a ng'a nyarebe nkondu ore nere gesiasa hapana. Twaikire estage bono togotebiwa ng'a totebinge egento gwakorire gese ogenda county assembly, parliament, etc. Tari chisegi gati iga iga for their own benefit, ntobwate obokong'u igaa, amache bwa amang'ina. Oyo ere nabo atenenire ne ribaga eri riaye. Please pastor, pastor Nyakego momaete ase agoikaransa ande okoraaria nomobasito oito bwe union. Bono naende nkogenda are ase omoiri akwete igoro aria, tinkomoa ribaga rende ere asoke. Abaminto, mwachire ase okorua omogomba ase omochie oyo iga bw'omoaka kiage oyio ore obwonderi, nabakwaniri mbuya more? Ee, igo nkorokwa Pastor Richard Nyakego, seito nsagaria moni moino, lakini rende omogaka oyo orarire nomogaka onyanchete. Omanyete abanto mbare ekero nonya ekero agogokwania ogokwania gwoka goisaneka ng'a oyo nabandoche. Omogaka onyanchete buya naende momanyi. Yaani akondangerigwa naye ng'a oria asoa mpaka ime. Igo ekero naigwete ng'a orare manyuma into ntebete manyuma aiche aiga, nabo yambetereria narora ng'a nonye ere egento egekong'u nkomonyoka ande ng'ete ororo igo entebie babo Evanisi ng'a pole. Evanisi mbono oigwete. Igo nabo ki nachera ng'a tiga mbatebie ng'a pole na abana bamino bonsi ng'a pole ase okorara kw'omwaka oyo. Nyasaye tiga abaremie naende abae oboremu bokorwa asare. Biblia ngoteba ere ase egetabu kia Yohana ikomi na isano emifungu kumi taratini na tatu ng'a ase ense namonyore emechando, lakini remia chinkoro, ekiagera nayebuire ense. Amina. Ase okobua kwa Yeso ense, bono gotogoetona tonyore emechando, tiga toremie chinkoro. Igo nabaganeirie amaya, Nyasae tiga abaremie, naende abae chinguru na ogosemerigwa korwa asare ase chinchera chionsi. Tosabe, kiara nkogenda ande buna nimwaigwa. Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho y'obuya na amabera na obwanchani bionsi bikororekana ase tore, baria tore moyo twanyorire ribaga goeta ase enka eye, ase engencho y'ogotenena abaminto, abana b'omogaka kiage onderi, oyio orarire korwa ase oboiko bw'ense, Batigaire, bana na abachokoro bairi barure chinsemo chionsi, twasabire, otoinyore gotwachire iga ng'a ase ense ngoeta tore, tweariganie ase obogima obuya bogocha, ekiagera aya iga naete na bionsi, korende ring'ana riao nario ritaete. Ariganie ebirengererio biaito, obuya bwao botoisane ase chinchera chionsi, na omosangererekano oyo ore buya, na abanto bakorwa kera oyomo omorae aike ase enkaru buya, Gokobua mono toinyori ng'a ase ense ngoeta tore, tweariganie ase obogima obuya bogocha ase amaabera a Kristo Yeso Omonene oito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono Morisi. Eh, pole ase interruption. Igo nare gokwana ng'a twaikire ense bono ase tore, totagete gotebi ntotagete totebigwe ng'a ninche nkore eke, ninche nkore eke. Amache nanga twabekeirwe iga, anga bono nonya nomogaka kiage nanyorete amache akorwa gose ne county government of Nyamira, taiyo. Ngokwana moigwete igo? Nkwane gose tinkwana? Bono totagete ntoche tokwane amange, onye MCA ere igaa, a member of parliament, woman rep, totebie ase engaki eye kwabeire asore Omwaka oyomo, ebere, nki gwakorire? Nki gwatokoreire na totebe ng'a ntobwate abarai? Onye kende tikeiyo, na kende nkeiyo, nabo gose tari bo? Bono, eki nakio totagete, lakini chisegi chirochio totige. Onye onde okorire amagoso, chisegi totige. Igo ng'a nogoteba ng'a gwakorire bobe, totigere abwo, 2027 teiyo? Nero gose teiyo? Bono nare kogeroka MCA atotebie egiakorire, tari ekiagochia gokora. Onye tari bo, abakuani onye obwate erongori atotigere aikaranse. Nabo gose tari bo? Momoe ribaga. Karibu. Mbuya mono Ogeto. Mbuya mono. Abana abaeruoti mbuya more? Torasorogendo kogenda igoro omenyo kotambe timo timo. Mwate mwateba timori kogenda igoro. Haleluya. Namwaigure amarieta natuti korokwa Nyameino. Ah, ninka my classmate nara Alice was my classmate na twagabeire na his uncle the late Richard Emiaka eria ya kare. So efamiri ya omogaka kiage noo twagachire twaria amanyabwari ekero tore high school. So naungana na wengine kuleta pole zetu na rambirambi ase omogaka tata gotimoka esabari yaye noo yaikerete iga. Abairi na abasani egete abange barure korwa Kisii county Bomachoge. Karibu. Nonya nigo nimbwate abamachoge abange, abakione mbara, abaochi mbara, abambaba mbara, igaa bono inga more. Mokonyora mwaireirwe, nabo mogontebia mbarokie ase mokorara gochia, ase ase mokoragera. Nimbwate amatanga naende, abwo ase pastor agochia rogoro, ninka, abo mame moino, matanga nare moino aa society, onsi ayio nayaito. Rende nache koreresia eclassmate kiane na abande, na enka, na abairi, naende na abasani, onsi ayio namaya. Igo mbore twareta ogeto, mbuya gwakwanire. Aa noebwate naye akamochando gake igo. Number one, ase aa toraigora akare iko sita. Number two, omonto okorika abanto ecounty ori mwaye oyo igaa nabegete korwa aa na otararika tombori mobori mosuba mokamomura omino bono gose mokamong'ana oo eh epaara epaara nero ngocha eyomoerio epaara ekorwa bwone sukunyuma eche amatierio esoke nyamokono roche eta maata inche mbatogorie ebita nagwo nari nabatogoretie mokarang'anka. Naende ngocha ande mbitogore, bono na monga rirorio tingoteti. Ee, bono rirorio egende esoke ere gesima ng'umbu epolytechnic. Eyio nere epaara mbwate eprogram. Eyende nakorire, epaara ere nyaboreire goeta aria, eyende nere nyamoteneneri aria, eyende nere ritongo ekogenda gochia karantini, eyende nere masobeti egotira gochia rogoro, Eyende nere gwansa gesima, mambia egesima egende getare igoro, echisoka omoyo egende nyabuya igoro. Ebirasi bia ICT naragachire ibere bitato nabio bibwate gete chinyagitari, nabo chibwate pre challenge y'amariogo, konya gotema tore, oroche ntwasoete aria covid nere eyio, economy erikwa mbaya. Kidogo kidogo mpaka rero moigwete na Gen Z egoteba, serikali iko hali mbaya, naende togotebia Omonene mbuya mono. Totachiete esegi, gocha koba yare na tiri omogaka oria raira otebete, Yaya, tiga tokore ki? Torete amani. So amani eyio kegonya gocha, nonya ne chibesa twabegete ebudget, naende mwaroche agency yakanire naende chiairanire inse. Gose nomosomi ore ogete? Eh, igo rende ekero ore patient, ebinto birabi ng'icha, ne eserekari kebwate ebesa, ebinto birabi nimaete gosuguma. Ebesa erambore, lakini naki ero nimaete kwega ebesa, nimaete kwega amagenderero. Igo rende tokoiraneria Omonene mbuya mono, na togosoka iga ntwarenge nomoishimiwa onde nere orenge ase emburi eria yaera, nere tiga abakwane iga, naende amaswali ogeto nanya gokorora ekero tokora public participation, nonya ne rituko erimo, amagoso aya naye agokwasa number one. Eh, gocha oche public participation otebe ng'iti etagete gokorwa, naende mbari gocha. Ingocha korima amani igo, lakini rende ngosuka tore. Nainche ng'anchere ase enchera y'obokanyeku obonene, nainche nkwanie abasani bonsi bacha koa efamiri yabo kiage omorembe na obwanchani, engaki eye babwate obokendu. Mbakwanie mwensi ng'a bwakire buya. Mbuya more naende, inche ase amarieta nesina nyamoita mokwa, seito ninse aa Nyamakoroto esukuru, nakarenge omo MCA, oria okabeire ekerambauti, rero noo ngokora obisi ya omogavana Nyaribo. Na inche narente eng'ora yane ase ense y'efamiri ya kiage, aba nabanto baminto, ntebe ng'a obwanchani bwa tata bobe ororo, na efamiri engare, kiage tasireti buna mosae natigete abana, Tobasabere abararere buya, Omorembe o Tata otigare, baenderere koorokia obwanchani obo. Na inche ntebe ng'a engaki eye abasae baminto baimokire, bakuurire twachakire korora amagenderero make, twakwanire neriogi riaito riaigweigwe goikera iga. Tosabe omorembe ntonsari ense yaito ya Kenya, tosabe omorembe ntonsari chipara konyora twakorire ase ecounty yaito ya Nyamira, abarai baito ekero mokona koruta eriogi iga mbaigwete, barekebishe, Tokore egasi ase oboamo, engaki neche eike naende tobaborie amaswali ng'a keria gwatotebeti ngwakorete. So tiga tosabe omorembe o Tata otigare, nainwe ekero mokogenda, mogende nobuya bwa Tata mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Aka ombori, ngwasometi Alice? Eh, tomanyeti nomanya abana bao osometi. Aye namaswali a baadaye. Mbuya mono. Gose chibesa chie chibasari chiasoire chisukuru. Abana mbare bamiseti bake igo, naki nachikoraboke nachikorabwati bono mambia kera omwana anyore. Igo chipara nchire motwe, amariogo bono ntwabegete chibesa ebudget tokogora ebirakita, bono ntorochi koa omonto atokorere egasi contractor. Nebirakita tokogora, twekorere egasi, buna etamu eria entang'ani mwang'ete, twabwate ebirakita bia eserekari ya Nairobi, bigatokonya sana. Twanyora twogorire ebirakita, egasi nabo egosuka. Igo monya gotosabera, omorembe obe, na economy improve, mosara tindario June na May. Nyasae abaseni. Ero erongori nere aya, abana aba baminto baroserigwe echae chiringi chilifu ibere, na mia tano nchire iga, abamura baria bare aria, eh, ogosangia one bono arache aende atanyweti mache. Mbuya mono, mbuya mono mwalimu one. Ataragenda, ataragenda, nabo narigereria oyo nomwana nasomia nyakongo esekeneri form one to form four, naende okwanire buya, moigwete takwaneti buya, tatemeti, lakini rende ekero agoteba ng'a chipara chiregereigwe, Omanyete ekero Sabei yaetete yatebete ng'a feet sita. Togwansa kobanua richiko ritabekiri, moche mobeke richiko egere compensation ebe oo. Indoche ng'a narigereretie motwe, lakini ntomorigereretie. Nomuya ko ntomorigereretie. Mbuya mono nabo ogoikaransa. Eki nekiaye. Okay, ase eng'encho arenge bwango, tiga ngondangerie oyomo ase obwango ekiagera tokogenda koringana buna ere. Esolicitors General natoma erongori yaye iga iga Bwana Shadrack, oyio orenge omochumba oito. So, ere representative, nabo agocha akwane, Nachia komoboria ng'a naki ng'a ng'a ribaga. Bono John Rasugu monayo timaeti buna acha very fast atebe buna atomwa aikaranse. Thank you. Ee ogoikaransa mbuya bono omwalimu one bwakire rogoro na maate iga inche ase moigwe amarieta na omwana omonayo John monayo igaa omwalimu ekero nakwana na omosolicitor general this morning ekero ankwania Namotebie ng'a ntobwate amatanga seita bwa mwabo kiaga omogaka. Nanyora tamomanyeti, nanyora namanyete omogambi bw'onwo ng'a momanyi, nakomanyete, omogambi omwenga, omogambi nyambane, na abande. Otebire pore ase omochie oyo bwonsi ng'a bwakire naende pore. Solicitor General Oyokabeire omobunge oito omwanchwa Shadraka Mose, otomire erongori yaye pole yaye y'esiringi chilifu isato. Mbuya mono sana karatenena. Oyo nere nomwana onde nasomia nyakongo form one to form four moroche tinakorete egasi bono ndasaba gento inche monkong'a eeh bono aye genda oikaranse mbuya mono okay abande omogambi baadaye ribaga riao special thank you. Aya, bono nyuma y'okorwa ase chitimu echio ne chigurupu echio, igo togocha iga iga ase abang'ina rome kiage, abang'ina rome kiage. Igo onde ore agwo, tafadhali suka bosio. Abang'ina rome kiage. Onye mbaiyo, tochiche abakoyoye kiage. Abakoyoye kiage otagete bache iga, bosio iga iga, korwa ase ase anyuomete. Mama oyo osirire Esther Bosibori, naboigo korwa ase basubati bamwabo kiage bachiete. Chianti chiane ase chichi ase chichiete. Abwo nabwo totagete iga iga bare abakoyoye kiage. Ntoreba nabo bonsi pi nto ntoreba onde tagete ogotuma. Neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia yafundisha tajiri na umaskini hukutana pamoja wote. Iga mbakwani mbuya more iga korango iga. Inche erieta nonyancha oyomokwa ase omosubati omwabo kiagachete Rusaria mwene. Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga. Konya twakumire ng'a igo mwatweba bono ng'aki yaba iga. Eh? Eh, twanchire, twanchire. Mbuya mono. Bono ntarakwana kende rende abaminto. Aya monene, okong'a ribaga twachire iga abang'ina motari abakong'u. Eh. Mokoyoye, abakoyoye ekiaga enchwango. Basubati baria baminto, chwango gocha. Mwaye mwaira mogotwori ng'ai agenda? Morete gocha nere ogokwana ege nere ogokwana rende atoigorere. We will sing the wondrous love of Jesus. Naki? Igo, igo nkobatebia rende buna estory ere buna nabatebia igo. Egento kende nare goteba, mokoyo one oyo inche namenyete oo, buna atogigwe nekeene atogigwe. Ekeene ki'amang'ana nabo atogigwe igo, chisemi nanchete, naende tabwate mang'ana ande. Ase obweng'e tiga ntebe ngokwana ng'aki, abaigwa bane, Evans, naye Omonene aa. Nabake nagwakeire mbuya mono Evans ekiagera eng'encho abana baye bamino batigetwe, Narorire buya sana buna abana abwo babekire, naende chigurubu chionsi buna chiacha. Ngoetera ase omwana oyo oye, omwana oyo okorokwa omoigwane Evans. Naende nabakeire mbuya mono ekiagera mwaigwerete omogaka buna agoteba. Naende Nyasae nabasesenie, ndoche nabasesenetie ekiagera ndoche ase mochiete, Momanyete Nyasae, naende amasikani naro. Igo inche nare kobasabera amaya ng'aki omo omoundo oyio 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 oyio. Mogenderere. Eh, nderio Nyasae akore ogwancha. Oyominto eh, eh, ot- ntarakwana dani ntara inche nakorire ntarakwana kende naende oyominto naro aa nare korwa nyuma lakini omo- omwana oye no ara ore omogambi tiga mwango ribaga akwane iga naende atebe eki agoteba tomenye ko tomanye kogenderera. Karibu omogambi. Mbuya oranku, nabakwani mbuya more, abasani ba anko yane mbuya more mwensi. Na natenenigwa iga na anko yane ko naika nse maate aria, ontebia tiga inche ngwakirishe omogaka tata otaiyo, naende bono rende nabo ndatebie cousin chiane, konya nkorabaroka ndabaigwa kumbe naende yamachia goikerana bono. So tiga mbate in a very special way, mbate pole. Pole tata omino mwamwanchete, mwamorwanerera, lakini Nyasaye akore gento keke, omotumokirie. So buna oyo ndakwana korwa magega, nkeri ng'a motiaeti ntakana moono, ekero kore omonto obweteneneire. So egento kero nkeri ng'a ki nokorigia Nyasaye, abakonye, naende ase abatigeire, mochake roro obogima obonyia, egere mokinie egesaku kiaye. Ata gochia ase ayio amake, Natebire pole kwa niaba ye family ya tata oyio oraire, rende nabatebie pole sana baigwane. Mbuya mono. Tiga bono nabatebie ng'a kera oyomo ase aba aba bamwabo esita, kera oyomo nkwekwanera are onye kabwate kende akwane, ekiagera igo twacha ase eng'e omwacha ase eng'encho y'abanto aba. Oborimo nkoria. Babe nokumbarore amo nabande. Yankwana ng'aki, Gaki, mokoyo one ntwamwanchete, inche namoswati ominto ekiagera esito ominto nere ore kondwa nyuma. Ekiagera kiage nomokoyo one, kiage are gocha ase emenyete, ondetere chindagera. Kiage nomonto omoronge. Ee nabeka ng'aki aye ebanisi, abana baane, abana b'esito ominto, abasubati b'ense, mobe omo, ekiagera naye gwasomia abana aba. Ee nagosabeire amaya na abana baria abachokoro, abaromwe babeke buya. Mosomie abana abasubati ba mosubati ominto, nimbamaete ng'a nabana baane, twababekire asore. Naende naye orabe oo, ekiagera aye aye omogaka, aye omogaka bw'enka eye. Naende tomanye kobori ng'a ore ombogo ominto nere tata, ekiagera narendete omochie oyo, nimanyete ng'a nomorendi nabarende babe nabana bamwabo. Mbuya mono. Asante. Nabakwanirie mbuya more mwensi. Inche nkoiraneria mbuya mono omokoyo one ntwamenya komo, nabo are gokora ebinto ebiya naende gochia togakina komo. Inche ngosabera abana bane ng'a enchera eye more, genderera. Naende ekero more amo, negento kia maana, obwanchani negento ki'eng'encho naende ki'eng'encho. Nabo negerete ang'e nainwe. Nabakwanire abana ba Nyasae mbuya more mwensi. Inche nare gotebia abaigwa baane pore, pore abaigwa ase ogosirerigwa mokoyo oito kiage natwanchete, nagachire nkasana otokwane. Pore sana. Mbuya more mwensi, igo nare goteba ng'a omochie oyo nore kiago ochire mokoyo one, kiago oyo natwanchete. Igo bare goteba nigo nonya Esther Kamati batanka aria, naende kobagocha igo bagoteba ng'a rituko gete ngocha tore abwo. Igo babwate obwanchani, obwanchani obo babwate, abana aba nindoche ng'a mwarora abaibori aba baino buna babakinia, obwanchani babwate. Nainwe mogenderere igo, Morende enka eye yaino. Onde taiyo ogocha kobeera aiga seino ase omochie oyo buna abaibori bachiire bonsi babatigire, Ebanisi, naye Omonene. Ninyegenete ng'a abana bamino tari bono ogocha kobabekera amachiiko, mbabwate amachiiko kuringana buna abaibori babakinetie gocha gocha. Egento ekenene, amasikani bagosike, na barobwo naye obasike. Tari bono naende bagocha gochaka ng'a gose mwangaine moche gochaka ebina, bina mbiria. Oyo nomochie bwechogete, nabasabeire amaya, genderera nomorembe. Enka eye ine nagwatorwa buna konya ekonyagwatorwa buya. Mbuya mono sana. Nabakwanirie omosangererekano omokoyo one mbuya more? Mbuya mono sana. Mokoyo one nomonto omuya, eseri ominto nere okonywa eria kabere. Nere tosegetane buna tore iga. Mokoyo one Esteri ominto agakwa, lakini tore amo mpaka bono igo togokwana nomosubati ominto, kiage mokoyo one. Igo kiage nomonto omuya, naende nintanya kobora ng'a oyo okorokwa abana ba kiage, nabanto tomanyete twabatebeti mbuya bare. Ntori gocha kona kobatebia bono mosangereke amo mochie mokore mbuya bare. Nomanyete omonto okorokwa Ebenisi one, nomanyete ekere kiaria, naye kiagera etwaroka, mokoyo norurwa. Ninche inche Omonene Esteri ominto akorima eria kabere, oyominto oyo nende. Nabakwanirie naende eria kabere mbuya more. Esteri ominto moge agende buya momosabere na omwana Ebenisi buya. Aye namaya tore asare. Tosabe, tosabe, abana ba Nyasae, tosabe Nyasae oito oyore igoro ase obuya bwao na obwanchani, na ekeegwa ki'obogima, Edeni eke twasaretie, Yeso noachete erio tonyore obogima bwa kare na kare. Buna amakweri aya nanyare koba kagocha koba gakosokigwa engaki eyemo, abaminto bachire iga iga ase engencho Y'amakweri twamanyire norete oboremu. Igoro nerigeretie ebicha enene igoro y'omosangererekano oyo. Sesenia kera oyomo oyoretire amagombo iga iga, na omochie oyo onyare koba kogosoka, ekiagera kera egento nokeroche buna kere ase obuya bwao. Ancherana twensi, ekiagera twaretire ogosaba oko, na gosaba obobuya obonene bororekane ase kera ring'ana, inse y'obwanchani bwao na amabera ao, Kristo Omotooria oito. Amina. Thank you very much. Eh, mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono ase obotoereru mobwate, genderera koremereria ngokora tore. Chingaki echi, igo twa toganeti koa administration. Igo our assistant chief, this is your turn please. Mbuya mono omonyakerogo ase okong'a ribaga. Abapastor bare egati yaito iga iga, abakori b'eserekari bare iga iga, abairi na abasani nabakwanire mbuya more. Tokorera nango iga ase ogoakera omong'i omogaka oyo iga okwaeri. Mbuya mono sana. Kebindi gia administration ntaete gokeira ase chingaki chinke sana tosoe ase omoroberi bw'ekanisa erinde ekanisa eremie efamily eye. Ntagete koransa nabawakili baria bare iga iga otige omonene oito iga baria bare abawakili iga inchuo iga inchuo ocha igaa. Yaani mogotogambera ebiina igocha igaa. Ma ma inchuo gocha igaa inchuo gocha iga inchuo gocha igaa inwe aba intwe abaya mogotokonya egasi eh. Inche nkabakwania mbuya more mwensi, gochia nanyora ribaga, igo orwesio ngoteba omoene, naende omoene okore abanto mbabwancheti. Egento ngoteba, Omwesimigwa oyo oende nang'ainereria, ane oria agoteba egasi iga yanyorete egasi, ekero ki'amaroko maata aria. Obong'ainereria negento ekebe. Epaara eyio ntwanya komokania ng'a nenyerete aremo. Okwo nogosaria abanto amarieta. Omonto onye twakoire egasi, kora egasi yao buna egwenerete. 2027 ngoika ere, kera omonto amanye haki yaye, Okoirana na ogotairana. Mbuya mono Omonene. Mbuya mono ma outokire. Eh, ah, nabakwane mbuya more. Eh, reta moindi ono ng'a anoka eh, ase more efata nere brother ye oyo oyosirete. Bono nkobakera mbuya mono ase ogocha nagokire mwachire namba enene buna ndoche korwa maate mpaka rogoro. Igo onde nomogoko. Omonene ase eng'encho ng'a ase abande baino gosoa ang'e bonsi mbatoe support engiya sana, ebe morally or financially, yaani abwo ng'a ase baria ba contribute chibesa ase okoge ase ogo ase ogokoba omobere oyo oito, gose in any other way, nabaire na nabaire ng'a nabatebirie ng'a mbuya mono sana. Gokoorera Igo ngoteba ng'a asante sana, esabari engiya buna mokoereria na gochia ase mwabu chinsemo ao ao, Nyasae atokonye naende tomerane ng'aki ende. Mbuya mono. Mbuya mono sana wakili. Inche timbwati mang'ana mange ngokwana, nakwanire, lakini rende ntogotebia assistant chief mang'ana abere atato. Bono egento tobwate obokong'u aa kidogo ninyanchete konywa chang'aa, lakini chang'aa eye rende tekorosigwa enchera gete engiya. Bono ntogambe na MCAs korwa Nyamira County, babeke richiiko amarwa aya arosigwe buya, banywe. Nimanyete abakristo morabase kong'ira ng'a omonto oyo nabana baito agosaria. Hapana, abana igo bakobetereria konywa amarwa. Kobagabetereirie barosarigwe buya, banywe. Lakini naintwe abakristo tobasabere. Eki negento kia muhimu. Bono Assistant Chief, abanto aba nabwo tochandete. Baria bakorosia ng'a timaeti buna torakore, na barabwo nkwerigeria bare, ntobaita. Bono egento nkeri ng'a toteeme tobalansie oria ogotaka egiakoria akore ki? Ee, bono inki ogokanera? Tiga anywe amarwa aye, garamoite amoite, gagosaba gagosaba bwasaba igo, lakini arosigwe enchera engiya. Assistant Chief nomosani one, egasi yaye mbuya agokora mbuya are, Moe support so that mokorora nainwe gose obwatire mwana oino mokomoira bobe nere negasi are egere akanywa onye enchang'a eyio akonywa achie ko reduce na baria bakorosia ba reduce nomuya sana moe support ase egasi yaye agokora mbuya mono. Mbuya mono sana wakili okwanire igoro ya amaru inche bwana taiyo amaru agochire goraa na abakristo boka naende ase akare naro akare momanyeti abanto bane ng'aki egasi erabwere Ee, inche ntagete goadvocate abanto bagende ekanisa. Ebibilia egoteba naragereirie oyogokora ki? Oyokonywa amaru na oyokoro oyokorosia. Igo tari ng'a achia gwatoteba ng'a ng'a koba amaru na amaye, maru tari maya. Amaru naragerire emechiere emebe, abana batari gosoma, na abanto babwate enchara, na amaru aire are na kera egento. Aye naro togotaka? Tukatae eyio, togende ekanisa, nyanya konge yaigachire aria buya, naende riakumba yairwe ekanisa iga iga, abanto basoe ase ekanisa mwa tata banyore ogotoreka, toonchorerie ebirengererio togende igoro totige amang'ana amange. Abagambi baria bacha iga iga abasanchiu na abachiu, inchuo ango gocha igaa, aye Omonene gocha gokoreta magega. Inchuo gocha tokore gocha bwango abanene. Abagambi bacha nabange ase omochie oyo, inchuo gocha bwango. Abagambi momanyete ng'a intwe nogokwana ng'a ng'wa rimo igo ntokonya korema amang'ana. Mbuya mono ase ribaga my colleague, family, tobwate omokubwa oyomo omo deputy county commissioner, abairi, abaenyeji mbali mbali, chiloya nchire aa, abateneni ba mbali mbali nkobakwania mbuya more mwensi? Inche Nonsongo Timothy, inde omoassistant chief korwa Keragia, eria egotoka aria Bombaba ase twarwa omosasa ase Dorika. Ntwatenena igoro bwa tumeshukuru tumeona kuna mabadilika hapa nikikombea na kule kwetu mogambi tiga togase enchagu ne eyemo tokwaa eyakwaa igaa nero nkwaa arika eyamarwa aro ntonyetageti totagete abanto baende ekanisa mbuya mono. Mbuya mono omogambi ase enchera ribaga nakwana riria kare, lakini nankwanete riane ngocha ochateka. Igo nomochibi bw'ekerubo. So in a very special way naye tiga ntebie my cousins pole, namba ibere buna nabatebete other day, my father nabwate special place for you yaani ase enkoro yaye abanchete aba aba abana ba mosubati omwabo okorokwa Esther. The reason I don't know why but rende enchera nere abanchete as compared to others. So on that note timbatebi pole sana. Nyasaye namaete naende tiga omwaka atimoke, atimoke ase omorembe. Mbuya mono. Mbuya mono mochibu pole naye twachera pole. Abalimu tenena ango ase more mwensi abalimu bwango iga abalimu nonya kwaritayire iga omwalimu tenena iga bwango iga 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 abalimu mwakorire egasi engiya sana abalimu. Ng'aki abalimu abare iga? Abalimu bare koroka aria gose bari mboka bakare aria abalimu bateneine aria gochia aria. Tokore iga abalimu oyomo abakwanere, oria oigwete ng'a nere omonene pabisa inchwe okwane ase kwa niaba y'abalimu. Mogaka ng'ai are? Inchwe gocha omwalimu. Abanto bakorokwa abasigari bare ime igaa, abasigari baria batorendete inchwe gocha iga tenena, abasigari. Abasigari baria abanene abande nabo bare igaa mose aye inspector. Tindi gotiga abanto omanyete inche ne. Abanto baminto bonsi abachire koa mwana ominto kiage ng'eng'ora, nabakwanirie mbuya more, baminto kora iga mbuya more, mbuya more, mbuya mono sana. Kiage nomotoereru orenge, naende orenge very planful. Bono natenene ase engencho y'abarimo. Moroche abanto aba buna bamekamekete iga bonsi buna bare iga, abalimu nabwo bakorete egasi eye, onde taiyo otaetete. Igo twaretire pole yaito naintwe. Mbuya mono. Tiga ndete omospidi oito iga iga, bwana Ogeto, gose bono ninche nasirire, Omwenga, Nelson Omwenga, omospidi oroche, goika bakega nki ogoeta kongo mori buya? Ee, abanyaminyimbo aba nabo torendete. Karibu mkubwa. Mbuya mono chief, erieta Nelson Omwenga, igo nde omospidi West Pokot, mahali inaitwa Sigor. Bwana chief, mambo ya pombe iishe. Hiyo mambo ya pombe, mtu ambaye anaharibu mambo ya law, hiyo hapana pembeleza yeye. Mbuya mono abacha, gotoa pore ase omwaka ominto oyo oraerire. Mwaka ominto akorokwa Edward Omong'a nere otang'anete gosira. Mwaka oyo orara nere twabwate na omwaka onde ore gotokonya, naende otoire amawaida mpaka twaikire buna iga. Iga antebetie ekero ngotara antebie ng'a omwana one, egasi y'obosigari nembe, ochiire magoko pore pore. Nkamotebia ning'igwe, naende ndoche buna nabwate amang'ana aye, ko naikire omoesibiti igo tankonyeti. Nyasae okorenda abanto baye, nainwe baria more ororo, mogenderere namuna eyio. Abana basome, Eki nakio egento kere important, onye tari amasomo ntware goika ase toigete. Iga abalimu amo nabo arabate na nese eng'encho bagerire bagatoa chisemi ekagera twaikire ase twaikire. Ase igo abananchi baminto mosome. Jambo la tatu, amani ni kitu ya maana. Mwaroche moisonde ntwaminyogete, bamura bakominyoka abwo namna eyio namna eyio. Korende mosabere ense yaito. Inse ende teitobwate goetania Kenya eye. Orore abanto naki bachandegete baria baminyogete korwa chinsemo chinde, korwa Somalia, korwa Ethiopia, okobarigereria oko are nabo Nyasae akoigorera, bionsi onyore. Komokogenda Nyasae abasesenie, naende toinyane engaki ende. Mbuya mono. Takwaneti buya? Eh, Nkorenta nde justice ache gokwana, nere nkwa, nere omonene oito igaa, bono ntagete goteba iga, ritang'ani inche ase amarieta yango Duncan Mokua oyo bwang'eire ande, igo nde omo assistant chief. Pata mpaka Sungututa Mata. Wananchi nataka kuhakikishia kwamba oria okonywa na oyokorosia eraini eyemo igo igo nabatebi iga iga timonya goaka simi ande gogotoka nore station manya ng'aki ne station omonto bwa omorebi atoka. Bari mokonywa mobwate abanto bakonywa. Igo ntoigwanaine? Buna togokora korwa iga iga ogende kabuya. Chikurusa mwaigwa ospeed chikurusa chire iga iga chigokora abanto chigokoba abanto. Egento kende gia kabere, abana mbare iga iga basaire gotuga gotiga chisukuru ase eng'encho batagete gosoa ekiombe getari gokonya bagende esukuru. Omoibori otari koira abana esukuru, na omwana oria otigete esukuru igo bakobwatwa buna richiko. Egento kende gia gatato, chibese chiabagotu mbaegwa, oria okorokwa ng'a naye ekeagifa Tari agochia gosamba enyama, oria omogotu iga arakoromie. Ekero kwamoreteire, igo momoe bae chibesa chiabo. Na baria mwaika emiaka, mokonya kogenda aria mochie konya kobwatia ng'a moreteine ta. Tosabere ense yaito ya Kenya. Omoibori oyobwate omwana isiko rera omwana oo tasoa ase akong'u buna omosibidi atebire igaa. Omosibidi oyo babwate egasi enkong'u na abana baino. Abagambi aba nabaina baino. Paulo agotebia Timoti, agotebia Tito, tari Timo, agotebia Tito esato eyemo, Tito bakurere bakore ki? Basike abare nokobua. Finally, ntagete korenda ase efamiri eye. Omogaka o kiage. Erieta igo nkorokwa Kodek, Makori igo onde oyomose, omwana o Ridolika bw'omochie oyo omokogoti iga are seito, iga are omokogoti naende seito akare omokogoti. So ere bono mbuya are, inche omonene omwabo. Mong'anchere nkwane egento ekemo, omogambi nare aiga omoosibidi okwana, mbuya gwakora gwakwana amang'ana aria gwakwana omanyete igoro y'abatami, inche natenenere abatami bono. Nabe commissioner ya refugee, naende ekero nkorigereria ense yaito ase yaikire. Enchera abana aba bakare korokwa Gen Z, onye morame ong'abere, inche ting'icheti kobarama, na inche nise Gen Z, nimbwate abane naende bakomboria amaswali amakong'u nyomba, lakini egento ekemo intwe tu baria tore abaibori, totebie abana baito, ekero bakogenda egento keria gekororo ng'a protest, bagende bamanyete ng'a mbabasa kogenda baetanie basarie ense, egere twenyore togotama. Natenenera abanto batamete korwa chinse chinyinge, engaki eyemo omowaziri bw'ense ya Burundi bw'oborendi bwa bwanka bw'ense ya Burundi agacha Kenya, ache koyia abanto babo. Nkamoira baka ekambi ekare Turkana ekorokwa Kakuma. Ngochia korangeria Ababurundi ng'a inchuo morore omowaziri oino, bakaanga. Nkaebereria rende ng'aki ndigerie nonye mbatato iga bamotebi nki baenga gocha. Abwo bachete bakamosomera buna omwana omosinini bakamotebia naye genda seino, intwe tore aa, onye gotagete Toche Burundi ntoigocha. Gachia otwane na abasongo batwanchere togende sobo. Bono inche buna amenyete Nairobi inchi korigereria inkumi ng'a enka nere engiya kobua eyao. Ekiagera nonya ninche buna nde Nairobi ngoika nde naigwe ng'a egento eke nkokora getare koera ng'ende seito inchi kobera oo. Bono naende omonto agotebia orwa aa, ekenyoro eke ng'aki mwakeroka? Nyagiakumu agotebia orwa aa ogende Buganda ochie komenya oo. Toikogenda eke gekorokwa motagara moina, aye bono okorokia bogiakumu ogende Buganda. Igo naende nekero kwaba ne ebahati gotara esabari eyio korwa mpaka Buganda nomanyete nonye direction enchera ekogenda Buganda nomanyete? Gose Tanzania nomanyete togotara tara iga onyore gwasokire gose Buganda. Bono ekero gwaikire oo tobwati enyomba, tomanyeti nonye na abana bao ase bachiete, Onye kore omwana tomanyeti ase omoibori oo akare. So abana baria baito mokorokwa Gen Z mogotoka ekenyoro eke na binyoro binde kamoranche esheria ye ense eye yaito neri ng'aki epresident eye egochorwa yagamba emiaka etano omanya korwa oo. Iga ararwe oo gati kabere aa onye okure gose orwarire oikire ekewango atatogambere. Ebi bibere mbire aba so Tiga tobe abatoereru, chinse chionsi nabo chibwate obokong'u, egere ntosarie ense yaito tochie konyara twatamire. Naro ayio kaigo, naende rende ng'irorere ng'a motware amaisugusu, omogaka obarendire narigereria narora ng'a bachete ense eye 1937, 1933. 1933 nkare tinkagereti ng'a monto onde nara naende okomocherera. Namenyete buya igo, na inwe abande momenye nobotoereru obwo abwate, Ekero nario toraikie emiaka buna eyio yaye. Mbuya mono sana omogambi. Tiga ng'ire ribaga eri iga, ndese oyominto ande ekiongosi, ande omonene oito Justice, Justus Justice Momanyi Onwong'a. Karibu mkubwa, omboleze pamoja na wanakijiji. Thank you sir. Nabakwe naende mbuya more iga? Ee, nakwana mambia, lakini naende bono egento kiabe ekiya, mokoyo omwaka oyo tata nyagosira temwocha. Iga ang'inyore ng'aine ng'a nonyorete ntware ekerasi komoria amoni, namotebia ee bono. Lakini bande obuya mbori ng'a nabo ndoche buna arenge omokari buya, aa bono obeire omonene, abwate omobere omuya. Baminto, egento ekenene nabo abagambi abande batebire, omorembe, omorembe, omorembe. Commissioner mbuya tata gokwana ebinto ebio motamanye ase chisegi chiansire. Omo ere ebikone. Inakore buna bondo Rwanda genocide court, abanto bogoitwa ng'a because ore egesaku gete neke. Abanto bagakwa ng'a emilioni eyemo nerorera, abasaidi bagocha omonto ansa korera. Toigwanane igo? Tosabe ntonyora gento buna keria. Ekende, amang'ana ekegara, ekagara mokeroche. Igo nkorenga onye narenge ekegara, anga rero gondokire ebirecha. Ee, inabeire igo. Igo amang'ana 'ekegara tari amaya, lakini gwakari koribwo, aye riera mwagokora igo tiga ekwerende. Ee, abana aba tobwate ebigori ebisinini bakiine buya iga, naende bono nomorembe, Nyasae abasesenie. Mbuya mono sana. Mbakwaneti buya abarai aba? Sika abarai. Tosikane Nyasae oyio. Abanene. Asante sana administration ase obosemi mwabere mokorwa na omosangerekano igo nkobairaneria mbuya mono ekiagera motegererete ngokora tore. Mwategereire buya ekworokia amasikani mwabwate ase omogaka kiage, naende genderera chidege chinke chikobwatia, kiagera ntoganyete pastor atobeke ase amasabo kera oyomo. Egere tokoruga aiga, torue na mibaraka ya Mungu. Omwana ore gosoma eyorochi, it is your turn now, please come. Elija mbarore, babe nokumbarore, amo nabande bamenyete aroro. Abaminto nkobakwani mbuya more, nonya tore ase amakong'u karibu, ngochia gosoma eulogy ya sokoro oyo orarire. Early life Johnson Kiage was born in 19 in 1933 in Riakumba village, Nyakongo sub-location, Gesima location. He was the firstborn to the late Onderi Onwonga and Nyang'ara Nyamasege, the third wife of the of his late father. Education. He started his education at Motagara Primary School, joined Sironga and last Risengera. He did his cape but discontinued to take care of his younger brothers and sisters after the demise of his mother. Occupation. He was a devoted businessman and a hard-working farmer, where he grew pyrethrum, tea, and dairy farming, marriage, and family life. The late Johnson Kiage got married to his beloved wife Esther Bosibori and were blessed with 12 children, namely late Beatrice, Mary, Oseko, Grace, Alice, Kalen, Jane, Helen, Margaret, George, Roslyn, and Dorca. He was, he was the son-in-law to the late Kiage Omboga and the late Pers Moige, and brother to the late Clem, ah, sorry, the late David Giova Mwevi, brother-in-law to Mongina, Yunuke Ateka, Nyaboke, Tem, Jane, Helen, Clement. Step brother to Mboga, the late Onunga, the late Ombui, late Ayera, late Zakaria, late Obiero, late Ogeto, late Oseko, late Richard. His stepsisters include Nyang'ara, Nyanchama, Moraa, the late Kerubo, late Morangi, late Tabitha and late Jelia. He was a father to 12 grandchildren, namely Onderi, Jane, Victor, Eric, Ogeto, Bosibori, Anita, Wine, James, Mora, Job, Tricia, Jabez, Esther, Moses, Eunice, Michael, Matenyo, Paul, Beatrice, Sharon, Kiage, Jaden, Joshua, Job, Kevin, Onguti, and Marube. Great grandfather to nine great grandchildren, namely Masese, Cedron, Michael, Vidal, Dwayne, Liam, Amalia, Glorious, and Davin, Divana. Christian life. He was a God-fearing man, Seventh-day Adventist Christian fellow. Sickness. The late Johnson Kiage lived a healthy life until 2015, when he was diagnosed with high blood pressure, which was well managed with his daily medication till 23rd 6 2024, when his pressure came down and was taken to Kisii Teaching and Referral Hospital. He was admitted in ICU where he stayed till his demise on 10th July 2024. Rest in peace, Grandpa. Ingo chikoyosoma ase ekegusii. Obogima bwo obwana. Johnson Kiage aiboretwe omwaka bwe chiribu eribu eyemo 933 ase ekenyoro kia Kumba Nyakongo sub-location Gesima location. Ase arenge omwana omotangi bwonderio Onwong'a na Nyang'ara Nyamasege. Ogosoma kwaye achagete amasomo aye ase esukuru ya oborose ya Mutagara korwa abwo agasoa esukuru ya Sironga agakorera esukuru ya Sengera agatigera abwo ekero akorete amatemo aya CAP agachikorera abana bamwabo after mama omwabo ararete. Occupation. Emeremo are gokora sokoro arenge omoremi naende omonyabiashara oyio ore korema echae ekahawa na agatuga agakora oboremi bwa dairy farming. Okonyoma kwaye na obogima bwe familia. Nyagosira Johnson Kiage amonyomete omwanchi oye Esther Bosibori abo basesenetigwe na abana 12. Abo bare late Beatrice, Mary, Oseko, Grace, Alice, Karen, Jane, Helen, Margaret, George, Roslyn, and Dorka. Arenge omwana onyagosira Kiagomboga na Peris Moige na arenge momuro omwabo David Rioba Mwebi. Arenge mokoyoye abakoyoye mong'ina Yunuke Ateka Nyaboke Tem Jane Helen Clement. Step brother to Mboga Nyagosira Onuonga Nyagosira Ombui Nyagosira Yera Nyagosira Zakaria Nyagosira Obiero Nyagosira Ogeto Nyagosira Oseko na Nyagosira Richard. Baisike bamwabo Nyang'ara Nyanchama Mora na Nyagosira Kerubo Nyagosira Morangi Nyagosira Tabita Nyagosira Jeria. Asese negotiguna abachokoro 28. Abo bare Onderi Jane Victor Eric Ogeto Bosibori Anita Wine James Mora Job Tricia Jabez Esther Moses Eunice Michael Mateo Paul Beatrice Sharon Kiage Jaden Joshua Job Kevin Onguti na Marube. Abachoko nasesenetigu na abachokororia kianda. Abo bare Masese Cedron Michael Vidal Dwayne Liam Amalia Glorious Divan. Obogima bwaye bw'obokristo sokoro amwanchete Nyasaye naende agachire ekanisa ya Seventh Day Adventist. Okorwara kwaye. Omogaka Johnson Kiage nabete koba na afya yaye engiya mbaka omwaka o 2015 ekero anyorekanete koba noborwaire bwa high blood pressure eyio yagendererete buya komanejigwa namariogo ya kera rituko mbaka chitariki 23 omotienyi osita omwaka bwe 2040 ekero pressure yaye yairanete nse akaminyokigwa ase nyagitari ya Bosongo akabekwa ICU mbaka abwo ase aberete mbaka rituko riaye riokorara chitariki 10 omotienyi osaba omwaka bwe 2024. Sokoro orara buya ase Nyasae. Eh, Fero mono ase bacha korera sokoro, nabakwanire mbuya more. Inche ngochi gosoma tributes korwa ase efamily, eh, ngochi gosoma korwa sons abamura ba sokoro, daughters abamura abasubati ba sokoro, daughters in law na grandchan abachukuru. Ase amarieta Kevin Onderi Kiage, Machuma ne nickname. Okay, from sons. Dad was our hero, forever etched in the deepest chambers of our hearts, like a bustling fire that never dims. Parting ways with him feels agonizing, but we find solace in the acceptance that his departure aligns with the divine will of God. From daughters, we lack words to describe our dad. In our hearts, he will forever remain, especially when we remember his tireless efforts he made to keep us comfortable and safe. From daughters-in-law, it is unbelievable that our dad is no more. Life will not be the same without him. But we pray that God will give us a fortitude to go through this. May he rest until resurrection morning. From grandchild, abachukura asende na inche. We cherish his life with us and miss his memories. Wisdom, kindness, hard work, and peace-making. Attitude he embedded in our lives. Our lives were by his prayers. We appreciate the sacrifices that he made just to bring our family together, the love, care, concern in particular. We shall be forever, forever grateful having him as our grandfather. Mungu anchere nsomeke. Ekebungo ekenye nagekorwa ase egetabu gia Genesis chapter 15 verse 15. Ase omonwe bwa egesongo egoteba iga, Now as for you, you shall go to your fathers in peace. You shall be buried and at a, at a good old age. Eh, ninsoma ase omonwe bwa ekegusii eyio toranyare ku understand twensi. Naende egoteba iga, Korende aye nogende ase chisokoro chiao ase omorembe, igo oratindekwe ase obogotu obuya. Sokoro takweti, sokoro agenda ase chisokoro chiaye. May he rest in peace. Ee, ng'aki abana mbasometi buya, gaki mbuya mono sesenigwa. Bono twabeire togotegerera aya mwanyabanto. Twaikire chingaki chia bene. Reta amasikani ase Nyasae. Ebe ngochia ore ekanisa ebe tori gochia ekanisa, mwari ngosaba ore. Chinsa echi ne chinchenu, timochaka konyororoka ekero pastor akogenda, etekoretie amasikani. Buna gwachete, onde atakorangeretie, gwareta amabera ao, reta amasikani ayio chidakika chikobwatia chi'ekanisa. Ekanisa nere, yaani ekwaya nere ekorokwa Rionchieko. Please inchuo mwarigani pastor. Rionchieko kwaya. Nere ororo. Eh, ncho ncho please. There's a place that called heaven for you and me. It's a paradise for everyone who believe. When we all Nairaneirie ekwaya ya Rurang'a mbuya mono, na ribaga eri igo natenenire na inche ekebindi ekese kiaerera, nabairanerie ng'a mbuya mono, mwatoire chingaki chinyororo. Bono ase chingaki chiabene. KDW 618F Oyesukie ake egari eyio, erinde abande baetere. Igo chingaki echi nigo nkomwarigania omorisia John Mogaka Teya, korwa abwo aariganie pastor, indarete ring'ana. Elder karibu. Tiga mbakwani bwairire buya, bwairire buya. Bono twasoire ekanisa, inche nteneine inche one mogaka teya. Omorisia bw'ekanisa ya Nyakongo, ekanisa y'Egeadventista, bono nkobarigania ase egepindi eke ki'oborandia tokoigwa ring'ana ria Nyasae. Oyorache koba omokuani oito iga are omorandia Frank, iga are ase esecondary ya Nyakongo High School, igo timokomwarigania? Inche namwariganirie mbegete okoboko igoro. Ataratenena, igo ntagete tosabe. Tokumbe amasio, Omonene Nyasae, twagwakeire mbuya mono, gwatorendire korwa omoyega oyo ogachagete chinsa chia mambia, naende twaikire chinsa echi twaisire koba ang'e koyokora. Amasisi. Ring'ana riao, na emeroberi ende nekoreke. Igo togosaba obe amo naintwe, otorende, otorae, otworokererie tokore ayare amaronge, totige aria are amabe. Twasabire aya amakaika igoro agwo, igo twasabire ase engencho y'erieta ria Yeso oyore Omobooria oito. Amen. Pastor bono ribaga neriao eh, nkoererie rikondo. God is good. Nyasaye nomuya. Kwacha nione kwa ishara ya mkono. Mungu yu mwema siku zote. Totarachaka amarandi, I want to recognize the presence of our elders. Wherever you are, you stand and wave. Abarisia bonsi ase more motenene. Thank you. You can wave. Mbuya mono. God bless you. Let me recognize the presence of pastors. Abarandia bare ase omosangererekano, please wherever you are, nabo ogotenena oche gocha. We recognize pastors from every denomination wherever you are. Okay, bango rikono. Mbuya mono Pastor ase eng'encho yogotonyora ribaga, na inche tiga mbakwanie abasani b'omogaka kiage mbuya more? Torakore okoboko iga nka ase eng'encho y'ogokwanania ase embeo iga iga iga. Ritang'ani ntebe pore ase efamiri, abana baye, Nyasae abaremi chingaki echi iga, mobwate obokendu, arete riberera. Omwana Omonene Oseko, Nyasae tiga abaseseni naende abaremi. Inche ngokwana nkorokwa Pastor Kefa Akamanwa, ngokora na Voice of Victory Radio and TV. Nkaete baria mwarigeretie VOV, mwa twabegete omogaka oyo iga ase eredio yaito na etv. Igo rende kwa niaba ye family na kwa niaba ye studio ya Voice of Victory 96.4 FM twatebire ng'a pole sana ase ogosiria omogaka bw'eng'encho. Mbuya mono sana, mosesenigwe. Naende kobwate amatera ao, reta Voice of Victory. Kobwate ekwaya, reta Voice of Victory. Mbuya mono Nyasae abaseni. Mbuya mono. Na inche tiga mbakwanie iga tokwananie abana ba Nyasae. Ee, erieta riane Pastor Julia Ogeto, Ogeto noibo Oginda. Naende igo nkorwa aria Nyamira ase nte ntenenerete abang'ina na abana. Naende nkoreta amaiga aase oyominto Josephine Moindi, timaeti gose nara. Josephine nore ang'e? Ah, tenena mabu bwefu iga. Nabantebetie korwa aria econference ng'a aakire mono, oyo nomoiri omonene, nkamotebia iga anse ito gose mbwone. Igo nainche narorire egento ekebe kiogosoka ang'e, Ekiagera rero obo nasinywe egento ngokora. Nabora ng'a mama oria nere otorera akorokwa Teresa Nyandika, na ta mama ominto Teresa Nyandika, abagisangio, nare gotiga gotindeka baba oria. Nateba mbwone ninche ninche nche mbe buya bori tingocha koegwa mang'ana maya, tiga minyoke ng'ike ere, otwarenge na omwana oyo ominto omogambi, nateba tiga ng'iche mbae pole. Iga abana ba Nyasae, tiga toremererie. I know God is going to take care, let him take care. Nyasae tiga abe naintwe, ekiagera buna tokonyakorera, naende tonakorosia chinkoro chiaito ase erieta ria Kristo oyore omoboria. Thank you Pastor. Eh, tiga mbae enamba y'esimi edakika eyemo, 07, oria oratake kobeka amatera aye ase studio yaito, chikwaya chiria chire more maiga, kobwate enamba eyio nabo ogotoa amatera ao tokobekera ase etv na eradio. 0719 37 naende 37 30. Nonya gotagete gokora shooting, recording, aka enamba eyio nabo ogotonyora naende tore mobile. Mbuya mono gaki Pastor Nyasae agosesenie. Mbuya Thank mono, you. mbuya mono. Tunataka kuomba. Tata Nyasae, mbuya mono ekiagera ore Tata naintwe abana bao. Mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima. Rora Yeso aye noyo omosani bw'ekeene, ekiagera nigo ogotoremia na gotobwata okoboko chingaki chionsi. Bono rora noo tore ase amagoro ao, tokwanere, tokorore, etwasaba togende Yeso Kristo omotooria oito. Ntagete totera ogotera kore ase eprogram, meanwhile abanto mbarabwo bakonya gwesagara, Togokora onyore bakure gokora ki? Eh. Naende nonde nare oigwete gosoka chingaki nobwate ekero togotera ogotera oko. Number 271. Mbeke gutwa y'ethabu ngokanka ntore chigurube chiane. Mboigwe oboneine bw'omotoria ore goika nka, goika nka. Bororo bwonsi mboerwe goika nka, goika nka, goika nka. Bororo bwonsi mboerwe goika nka. Ya kabere. Mosunte bwonsi noete, totera twensi, Moerio ndoro borabu, borabu bwa igoro, bomoreke nchera, bondae botambe ngoi. Kanka, goika nka, Ngoi Goikanka Bororo bonsi mboere Goikanka Kia gatato Ndoro bosio bomotoria Ntero buya bomotoria Goikanka Nintenera asare Erio mosasime Mberere botambe Goikanka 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 Bororo bonsi mboere Goikanka Goikanka Bororo bonsi mboere Goikanka Mbuya mono abana ba Nyasae, ogototegera oko nigo gototene ki? Rioka ekero obororo bore, ekero toraike araria, ekero toraike nka. That is when all sorrows shall end. Amariga nigo araere ekero toraike araria, ekero rioka twaikire nka. Only. Iga ekero tore ase ense eye, obororo mbokorore ki? Ekero tore ase ense eye, amariga nakorore ki? Yes. Meanwhile, ekero tore ase ense eye, goika twetere amang'ana aya, ayio nigo agotoorokia ng'a ense eye tari obomenyo boito, inka nekorore ki? Inka nero. Tina banto mbaraturia bado. Abanto bakonya komonyererana, nabo mokomonyererana igo. Ring'ana rimwamu abana Nyasaye nigo rigoteba ng'a God is love, God is love. Obwanchani bwang'o? Obwanchani bwa Nyasaye. Amaene nabo naigure omogano nategereire igoro y'omogaka oyo okorokwa Kiage. Tari kiage? Kiage. Kiage omong'ina oye nigo asirete emiaka erenga? Eh? 34 years. Emiaka naki torate ase ekegusii? Just emerongo etato nene, 34 years back. Omong'ina oye asirete. Omong'ina onde nare naro? Eh? Yaani omong'ina oye agasira, omong'ina oye agasira, omogaka kiaye agateba, Now I will put a full stop, I take care of my children. This is a great man. Eh? Oyo nomosacha bori. Ase engencho y'obwanchani abwate gochia raria, gochia ase abana baye. Can I see the children by show of hand? Your father loved you so much, that is why he sacrificed himself because of you. Bono iga mbaye obwate abakungu bare nyomba naende abwate batano bare orosana ime. Your father sacrificed himself it's not easy so that he can see that you have made it in life. So you have to do the same for your children. Igo nari nkwanete. Yaani nabarobwo bakore boigo omofano omuya ase engencho y'abachokoro b'omogaka okorokwa naki? B'omogaka okorokwa kiage. Mopasa bwe district Adrian is with the family. He's still praying with you. Aba Nyasae Paulo, Paulo nkorika are amang'ana gete. Ekero ogochia gosoma ase egetabu kia Abarumi 8:35 hadi 39, Paulo ngokwana are amang'ana amanene. Akorora naki ense eye ekeene ebinto ebinge mbirobio bigotoita emioyo. Ebinto bigotoita emioyo korwa moino gochia kera aase, nigo tokonya goitia omoyo, morembe toiyo ase enkoro. Bado inki kiaba? Mwanyabanto nomokong'u ase okoigwa. Nyora ase eka esukuru naki omwalimu anya goteba na repetition baka abanto bakore ki? Gaki nigo oigwete gosoka karasoka. Paulo nigo agoteba iga, Who shall separate us from the love of Christ? Neriswa ria kweboria, Ning'o gose mosacha ki oranyare gotwatanana korwa araria? Aa, korwa araria. Who shall, who is able, who is able, atenene. Ing'o obwate chinguru, who is able, atenene, atebe rora, ninche nimbwate chinguru chi'okobaatanana korwa ase obwanchani bwang'o. Who is able, yaani is challenging, nigo agoto challenge. Mosacha ki buna kora otenena, otebe ng'a I am able to separate you from the love of God. Omanya goteba who shall separate us from the love of God? Ochia korigereria onyore mosacha takoreti ki? Mosacha taiyo omanya gochaka inki rende naende gose keratoatanane korwa ase obwanchani bwa Nyasae, omanya goteba iga, Shall trouble, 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 naki agoteba ase ekegusii pastor? Nemechando gose emechando. Abanto ntobweti emechando. Yaani okoigwa buna onya kobera ase konya goaka ontimbu iga ase emechando etakoreti ki? Yaani ase obuya bore. Korwa omonto nabo atagete igo. Abanto igo tobwate emechando, lakini Paulo nigo agoteba, Emechando necha ebwate ebegete ekobi, tekonyara kogwatanana korwa ase obwanchani bwang'o. Lakini obwa mwanyabanto barobwo nabo egokora ki? Ekiagera mwanyabanto nigo atagete komenya nomonto otabwati emechando konya komosumbua. Naye gwatonyarire nemechando yao karakira. Abanto mbare goteba boigo, Ing'e otabwati ngotwogerera twakonarire. Aro Nyasae, emechando nabo ekogwatanana korwa ase abanto. Ekiagera abanto mbare gotaka gosumburigwa, nigo bagokwa omoyo bwango, bakobwatoka, bateba naki, Ah, tari inche nkare konyara. Kararigie onde nere orakore ki? Shall trouble or hardship, omanye goteba iga, gose persecution, persecution, ng'a obwate egetabu gia ekegusii, ebuku, eh, naki ogoteba? Ning'o oratwatanane korwa ase obwanchani bwa Kristo? Inee! Nogochandwa, gose nobororo, gose nokorosigwa, gose nenchara, gose ngesobono, gose nobobe, gose nomoro, buna erikire? Karatigere igo. Thank you. Inki kegase Nikodemo? Ebinto biria abanto bikogoyia abanto, ebinto biria bikotogoyia. Otebe ekemo ninki? Emechando, teibo? Egia kabere? Obororo. Obororo, obororo, obororo. Ekende? Oko. Okorosigwa. Emwana wa Nyasaye, omanyete nabo okorosa. Nyora omonto taiyo otere ng'a nabo okorosa. Gotera nkoro nkoro igwa abanto ng'a nabo okorosa. Abanto barosire. Nyora ekanisa ime abanto nigo bakorete ki? Barosete. Omorisia onye gototebia chiba chi chikambi ng'a ng'e chire ntwakore ekurusedi naende magacho, twakorire ki? Twarosire. Twarosire. Abanto nabo bakorosa. Buna omonto buna agoika ekanisa iga, ata. ataraikara ikaranse osundokire, ekiagera orosire pi. Agancha na tenena tokore ki? Tenena tosabe togende ka. Rirorio nabo agotenena, nki basoma? Na yaya nagochia nachia koigwa. Omonto nabo akonyora nekwaya agotera, okomoboria ninki gese ogotera, nagoteba obe. Esansa ki twaikire takoreti ki? Tamanyeti. Ase eng'encho onye onyugirwe ase obogima, ebirengererio biakorire ki? Biarosire. Abanto bane ekanisa nigo barosete, nigo barosete. But I want to say, Paul is saying, even okorosa nkogotwatana torosa togoye. Nyasaye still nigo akorete ki? Nigo atwanchete. Amina. Ng'o oranyare kwancha ebarimo? Nonyare gwancha ebarimo bori? Eche mwago buna gaki bono nore iga iga, omanye komotebia bono inchuo osoe egetanda kia abana bago arare oo. Togwancha ekiagera number one, karatiga okong'enta, ng'o ogotebi ng'a okong'enta aria? Egento egetang'ani ninki? Obochao. Igo mwanyabanto nigo akogwancha ekero ore naki? Ekero orabete buya, ekero orabete buya, bwesogete buya, obwanchani rirorio egirafu gekogenda raria, nigo gekogenda igoro. Lakini Nyasae. Love. This is a great love. That God loves me even when I never deserved it. Nyasaye nigo atwanchete anyway buna tokorete ki? Buna tore. Omanye goteba nenchara gose nenchara. Enchara nembe. Omong'ina omogusii narare atarieti obokima. Nanyora abande bapara bagoteba naki omanyete nkaete iga, omanyete igoro naragerete nariete ritoke, twende bwango twende bwango abango rwa amatanga, togende bwango nduge mapema rero. Igo ritoke takoreti ki? Taragereti. Enchara, enchara nabo ekogera omonto ang'anye korwa bwaye pi achie korigia ase bikorete ki? Ase bikare. Enchara tekonyara gotwatanana korwa raria ase obwanchani bwa Nyasae, ekiagera naro omaete enchara Yeso. Enchara nchakorete ki? Enchara yamoriete. Yeso nabwate aase akogenda oruga, tabwate onye ore ase enyomba akobeka omotwe, enchara nkomorigia are. Abana ba Nyasae, igo namanyete keri togwetara, he is ready to help you. Amina. Yes. Omanye goteba nobogetirianda gose ogotiria obogetirianda. Omanye goteba ng'a gochia inse ochie konya gosoma, goikara omanye goteba ng'a I am convinced. Kegusii teri goteba buya. Pastor, nto nkonyango convinced naki toratebe ase ekegusii keria eh? Naisanekire, ekero nkorigia naisanekire ebirengererio, naki ebuku ero yateba? Aye ekegusii, morisi. I am convinced, ekero akorigereria buna I am convinced, naisanekire. Ninde nobomaene. Ere agoteba ng'a ninde nobomaene botari konyegerigwa. Ninde nobomaene bw'okomanya. Abobori, Oria tari omorisia o nyakongo? Oyo tari omorisia? Oyo tari omogambi? Tomomanyeti? Ekero momaete na nomogambi are ogesima, omonto nagokane tari omogambi? Ekiagera nobwate obomaene esura neyang'o? Nobomaete baka erieta baka ase akorwa. Bono Paulo nigo agoteba iga, Nimbwate obomaene botari konyegerigwa, nimbwate obomaene. Obwanchani bwang'o? Bwa Kristo. Abana Nyasae, egento getochandete ase obogima bwaito nogotwara chitang'u-tang'u. Chitang'u-tang'u. Keche kebe gose omwana one nachaete amatemo gose mogaka nachache esuku nachache ekanisa nasabire narusirie omoyo, eki naki bikorokwa? Chitang'u-tang'u. Eta chitang'u-tang'u. Eh. Tiga ng'ende igoro ng'enekie. Igo okwegena ngokorete ki? Nkoiyo. Kwegena nkoiyo. Abana Nyasae, Paulo nigo agoteba iga, Nainche naisanekire. Ogoisaneka goichire buna nyore namakweri shall never separate me from the love of God. Nkobande omofano, Lazarus ekero agokwa, amatuko arenge aerete, Yeso akamagenda akamagogenda sobo. Ane. Tari ane. Konyora otindekire otiakire. Ekero agoika oo, akoboria baiseke bamwabo, Nkai mwamobeka? Naki baiseke bamwabo bakomotebia, Okorire eki? Otiokire. Iga bono Nyasae obotioku bokamwatanana korwa ase abamwabo obotoku. Lakini Yeso nigo agoteba, Nigo naboria, Nkai mwakora ki? Regardless ngotioka are mwang'igwa, the question is where did you put him? Bakamotebia noare aria, tigereria rigena. Ekero bagotigereria rigena ntaete ko imagine batigereti bagokora ki? Bagotama nki gekobatamia? Aye. Igo mwanyabanto tiga ngotebi moikaranse amo abwo ase eng'encho ogotioka buya. Tioka babasi nini omonto ochenchirie ekerogo oria araria. Baiseke bamwabo bakamwanga ase eng'encho y'obotioku. Korende omosacha naro oyomo, nyora ekero agotioka nigo agoteba where did you put him? Omanye gosuka omanye goteba naki Lazarus I say rise up. Bono Nyasae, this is the love of God. Obwanchani bwa Nyasae bogotwancha nyora ekero twakure, togotioka ense yatokanire, ere nigo agocha motwe otogosemeria buna emambia eyemo ngocha are atoboki togende nka. Amina. Bono Nyasae, I want to say, Paulo nigo agoteba iga, For I am convinced that neither death or life, nyore nabamalaika mbakonyara goconvince Nyasae atige gotwancha, nyore demons, demons naki toratebe gose? Ebirecha. Nyore ebirecha nibicha, still God loves us anyway. Omanye goteba iga, nyore ebinto bia bono, gose ebigochi gocha, kende nkeiyo keratwatanane korwa ase obwanchani bwa ng'o? Ase obwanchani bwa Nyasae. Narwe onyanchete agakwa gantooria, inche omonyabibe mbe moyo. Era omosalaba akerwa gotacha bibe biane bionsi bia tuimbe zote bionsi byabambirwe Bionsi byabambirwe. Victory through Christ. Tobwate obobui goetera ase ng'o? Tobwate obobui. Ekero omwana aetire amatemo, naki omoibori okoigwa? Yaani okoigwa nomobeka motuga otare gesima yonsi abana maye omwana ogo nakorete ki? Ore eri ne ching'eni omoe. Araturungana rende? Eh? Moibori oyomo atebirie nigo okoibisa, ekiagera obosooku bwakorire ki? Abaye ase aigwa, ekero tore ime ya Yeso, nigo tokonyora obobui. Obobui nabo orabe ngocha bono. Omanyete egento tochandete mwanyabanto noboremereria. Koratende abanto bare naki, mwanyabanto nigo atabete buna asaba akore ki? Akeguna buna akomiamokia iga akanyora emesa igoro. Nari akomanya bono oyio Nyasae agokora ki? Aba Nyasae igwa. Ekero ogosaba Nyasae, continue praying. There is a time that God is going to reveal himself. Amina. Eh, obobui mboro buna Yeso Kristo. Togosaba Nyasaye nobwegenwa abe tonyora ki? Onyora tobo. Na abana bago mbaraende university abachokoro mbache bakore ki? Omanyete nabo bagoteba bono abana bane babeire iga. Bono bwone naki aba iga. Nyasaye nabo agotumia omochokoro oyomo bwogekora ki? Morabo. Manya kore omochokoro oyomo ogocha ochenche enka pi. Igo tobasi gokwa omoyo bwetugutane na Nyasaye inche ong'ebire, tarakweba chingaki ngokora chire ki? Naende ekero akoinyoire tobasi goikaransa bono oragere obechegare ate na bono naikire. Mwakere mbuya mono, menya ase amagoro a Nyasaye chingaki chire naki? Pointi y'omoerio. Ase engencho tobwate Kristo, we have absolute assurance. Absolute assurance. When we have Christ, when we have Christ, we have absolute. You have absolute what? What does that mean? Over mine. Blessed assurance. Over mine. Choir. Amaene. Yamano. Yamano. Assurance in Yesu Kristo that even him we die. Buna kiage bono nigararire abwato tobwato ogosemeria butari konyegerigwa buna emambia eyemo ngokora riki emambia eyemo ngobokari gotera ngogotera koria number 109 number 109 yes pastor. Yakabere? Mbuya mono abana Nyasaye omoriki oyo bagatera nigo agotena ki nokoba omosunte naende ekero Yesu agocha kobaira abantu araria abana Nyasaye bororo mbwokobororo Yesu gocha omosani oyo kagocha bororo mbwokobo ekero agotoira kagotimoka abana Nyasaye nebe emambia engiya ekero Yesu agokora ki okweumia gokobororo ekero Yesu agokora ki amatera n'amakwani aragokora ki amatera n'amakwani ekero Yesu agocha Now, igango torore bono chingaki ekire chiogotenena ne family. chingaki chiogotenena efamily to show love through giving korokia obwanchania chingaki erio gworokia obwanchani gwetara ase okorwa tiga ngotora. Obosasa, obosasa mobwate ogotera moratere. Wait, wait, I mean wait, wait, where are you? Nakonge kwaya ng'ora. Konge kwaya tenena bana ngo igoro. Na baganya batera ya konge kwaya kaimori tina barora. Nare bagenda. Alimotera ekwaya na konde ko bega. Taiga. Usaidie kupita hivi. Usangelelie rokoli. Tumire gitambaa. Tunataka kuomba Musa batole tata nyasaye mbuya mono ekiagera gwatoreke noro obwanchani na nigo twanchete chingaki chionsi nyasaye mbuya mono ekiagera gwatorierere eira buna nobe naintwe baka omoerio bwa ense bono orore efamiri yesu tagosaba ogende gotenama na barobwo ora abana bago yesu nkotena bari na efamiri eye ekero bagotena korwa ase okorwa na barobwo basene kegima sene chigachi amagoko abo kwenda gotoa gosemera gwetaneti embera otene naintwe chingaki chionsi twasaye twenete ase kristo omotori oito. 1 2 3 4 aba bane iga eta iga Igoro ya Sunday. Anyasomocho igoro ebitabu byaroro ebitabu birikire emigano y'abantu kero yomonigaragambiwe koreng'ana n'amariko Anyasomocho igoro ebitabu byaroro ebitabu birikire emigano y'abantu kero yomonigaragambiwe koreng'ana n'amariko kero gokora komonto nagoeta somonene kororekana ase tibi buna arenge gokora chitaranta chiabisetwe chitakora emirimo. chasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi byamaisomarore byosi mbiorokiwe asobosyogbekina ogokora komonto nagoeta somonene kororekana ase tv unarenge gokora chitaranta chabisetwe chitakorete emirimo chingaki chasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosi mbiorokiwe asobosyogbekina God bless you. Ekene yakabere negetabuye kenyo nakeya kyomoyo negetabuke abanyabibe. God bless you. Ketawe yetangani Onena notara na bagocha gocha. Ekene yakabere negetabuye kenyo nakeya kyomoyo negetabuke abanyabibe. Kerongokora komonto nagoeta somonene kororekana ase tv narenge gokora chitaranta chabisetwe chitakorete emirimo chingaki chasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosi mbiorokiwe asobosyogbekina Oyosekene bakorenta gocha. Kerongokora komonto nagoetene kororekana ase tv buna arenge gokora ebyabobisi Akubariki sana. ebyamaisomarore byosi mbiorokiwe asobosyogbekina amarasoe ase omocheria omochenu baria barikire ase buku yobogima ayoyo minto ng'aigose erieta riao rirabe amarasoe ase omocheria omochenu baria barikire ase buku yobogima ayoyo minto ng'aigose erieta riao rirabe kerogokora komonto nagoeta somonene kororekana ase tv muna arenge gokora chitaranta chabisetwe chitakorete emirimo chingaki chasiretiwe chitakorete emirimo ebibe byabobisi nebyamaisomarore byosi mbiorokiwe asobosyogbekina kerogokora komonto nagoeta somonene gokora chitaranta chabisetwe chitakorete emirimo chingaki chasiretiwe chitakorete emirimo somarore byosi mbiorokiwe asobosyowekina Yamane kwa nyasaye abasenie. Ondo takete korwana bakorenta tosiekererwa. Nanje tigamba kwaninga mbuya mule mbuya mule nande nyasaye nomuya amatuko onsi amaiga narabya omwesimu wa kirivu kisaire engoko bakwaniri mbuya mule narubora gocha ase efamily ya kiage na mwonderi otomero ngori yaye yechiri bubere oteba murwera mbuya mono Mbuya mono, mbuya mono. Onando otigaire. Haya familia, familia njoo hapa mbele. Efamiri bakonya kwebanga ngai abachokoro bare. Abachokoro nchi kwanza ritang'ani, wajukuu wote mje hapa mbele. Kama umeandikwa sokoro. Wajukuu wote abana bake babere motwe barorokane watoto wadogo wakae mbele. Sina watoto wameishia hapo kwa huyo. Na kwa uniform. Kumva masiongo sabatore. Sabatore omonene Nyasaye wagwakeire mbuya mono ekiagera otorendete kera chingaki neba ne chingaki tore nomogoko neba ne chingaki tore nobororo omonene noore chingaki echi chionsi bono ase engaki eye gochikoeni tore omogaka kiagi bono abachukuru baye batenenira yotogosaba omonene obe naborobwo obarende obarae erinde abande gokina bari na abande babeire abanene togosaba omonene obe naborobwo abande gosoma bari barende ase chisukuru chiabo inde basome buya naende bakora ayare amaya batiga ayare amabi omonene abande gokina bari kiagera na abake barende bakine buya omonene baga omorembe nobotoereri ekiagera naye okorwa ebi bionsi otwasabira aya amakaite igoro agwo twasabira ase eng'encho ya ebieta bia Yesu kuyora omobori oito amen. Haya, familia yote abantu baro bakugamba kurwata ogosaba. That's bad manners. Familia abalisi bonsi barora n'abarangi ekibuuza. All elders in the congregation. Kibocha. Nataka kuambia familia ile virengelia soko saba tusabe nyasaye tata n'omwana n'omwika omochenu buya mono omonene gwatorendire kumba obororo bwaito mpaka chingaki chi'echiga abatore moyo bono efamili eye omogaka oyo oraire tata nyasaye kiage twabaretire ase amaboko ao tata obarere buna kwarerete abaibori babo mpaka bono baikire chingaki chi'echiga abaire okorara otigire abana tigire bakamura Nyasaye ekeyo ogende koyesesenia naintwe abagotokorwa tata Nyasaye otoerise twarwa omosomba orure ring'ana iga iga Genderera komosemia Tata Nyasae ande onsi ase arabe, ekero omwete omoyo bw'ense eye, na ekero obwete egasi eye y'ogokorera abanto bao Tata bw'amabera. Ogwancha kwao tiga gokoreke, aya arasabe naye nasabire rinyare koba rigoe erimo, gotwasaba ase erieta ri'ense n'Omotoori oito. Amen. Tata Nyasae, mbuya mono ekiagera gwatoigure, mbuya mono Yeso ekiagera nigo ore omwegenwa chingaki chionsi. Nsomba obo ekiagera nakomentire ase ense eye, Yeso naende ekero ankorara aye nomanyete. Aba Yeso rora efamiri y'amate yatigere magega, twababekire bonsi ase amaboko ao. Ekero goeta ense engima gosesenia abana bao Yeso, tobase kweba enka y'omosomba oo kiage. Abana abachokoro abachokororia bonsi Yeso, onyare kobaikerania amagani abo, na kobakora babe etaya kegima etari agori bakwe. Barabwo bare esukuru abana abake twabekire ase amaboko ao, chisemi na obong'aini naye okorua. Yeso abana aba onyare kobaa chisemi na obong'aini buna embura. Abana aba Yeso bagende koraria erieta riago, bange banyore ogotooreka goetera aase bare. Baria bakochia chisukuru Yeso naki togoisa mbabwate amagania ao ao. Aye Yeso naye obwate chinchera chinyinge ase abana bao. Kora ogwancha kwao ase enka eye. Gatogosoka Yeso agotigere naye okoba omosani bw'ekeene chingaki chionsi, otare amo nabarabwo bao basemerie ase obogima obo. Oboe Yeso ogotera okuya chinkoro chiabo, obabwate okoboko chingaki chionsi, otwasabire togende Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Sasa yale tunataka kuwasalimia na haya hivi alafu Haleluya, tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya, itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya, tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya, imba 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 hosana na Bwana. Haleluya, imba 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 hosana na Bwana. Haleluya. Ni kwa nini umeyaruhusu, e Mungu Mwenyezi, yatusongoneshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia Twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi ume Yorokirie kegima ng'a mwanchete omogaka kiage, efamiri yaye moyianchete, motwanchete abwo onderi, Nyasae abasesenie mono mono chinka chiaino. Na buna pastor atoa ring'ana, ekero ekenene toenderere komwancha Nyasae, makweri tatwatanana, kende gionsi ngetwatanana. Abatema koreta omoyega oyo oikire ase oika iga bw'obobui, Nyasae abasesenie. Bande mbarua ebinto ao ao, bande mbarua amasabo. Bande mbaba bagotoika ang'e, Nyasae abasesenie mono mono, abairi na abasani mwensi kabere. Gaki mbuya mono naende. Egurubu nere aa totakabichete aa ekiagera tiaretete mang'ana buna chiria chiare gocha aa. Mwanjing'a family, Mwanjing'a family, nabo mogocha aa ekiagera na ebicha tware goakwa, mwakwa ebicha. Ee, Mwanjing'a family, Mwanjing'a family. Mocha. Mwanjing'a family. Mocha. Ebicha yaino neganirie, neganeirie. Mura, esauti igo chiasira. Ah, nonya. Ah. Eh, abwo abwo. Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote chukuliwa kwa matendo mema uliyoyakubali. Wale Wako kwenye watumishi giza ama zitatoka? wako wayatende katika siku hizo chache za maisha Ungeenda chini wewe hapo. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Kama upepo ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Hapa sio kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Hapa sio kwetu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana naomba nifungulie fahamu hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kula kiu zangu, ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie, japo kabla siku zangu hawatakao afi Tonya gutusabira tonya guseboka Nikigekogera bari bakure tibarikoirana kure inkai bagochia bande bateba nigoro bagochia bande bateba ninseng'ao bande bateba seba ninseng'ao bande bateba setisokoro bande bateba nokwiborokoyia amakweli n'amaganga nesabari y'obogima nande n'amakoro agochotarebanga airaba nairabakoro ai nkorerande amayanda mbwata inche amakweli ngayarwete obe Tolera tolera Igata ryaku nigatimoka Atũrigereretie gitogokora Akunya gutusabira tonya guseboka Tolera tolera Igata ryakwa nigatimoka Atũrigereretie gitogokora Akunya gutusabira tonya guseboka Inyora mwanya bantakarwa ase riroba ase riroba no tokoirana ekero wakure igogotimoka mechando yenseye igogotigana ibakurira bari watigire eh, ama yawe bakoinyora kero wasirire eh. Bande bateba nigoro bagochia bande bateba nenseng'ao bande bateba sechisokoro bande bateba nokoiburukoyia ai nigonkorera amakweli ngayarwete buna noyo bonochire nabokorera Tolera tolera Igata ryaku nigatimoka Atũrigereretie gitogokora Akunya gutusabira tonya guseboka Tolera tolera Igata ryakwa nigatimoka Atũrigereretie gitogokora Akunya gutusabira tonya guseboka Ai nigonkorera amakweli ngayarwete buna noyo bonochire nabokorera amakweli n'amaganga nesabari y'obogima nane n'amakoro agochotarebanga airaba nairabakoro Tolera tolera oyo igata ryaku nigatimoka Atũrigereretie gitogokora Akunya gutusabira tonya guseboka Tolera tolera Igata ryakwa nigatimoka Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, Jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh, oh, oh. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, oh, oh. Japo machozi yatiririka, eh, eh, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 Kifo, kifo, kipo popote tulipo, kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Tenda vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Oh, tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Oh, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotoka Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru oh, oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu oh, oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Kusaba tore monene nyasaye ngereri bono nkoirani tore omogaka kiagi ase ararare naende aratumokere ase engaki ya obogima bwa ense eye etarare mone torende ekero togokora emoroberi oyo tokoyokora torende toyokore borobe obuya bwao tiga bobe na kera oyomo torende goika twakorire amang'ana aya yonsi abe amarungi twasabire aya amakaika igoro abwo twasabire ase eng'encho ya erieta ria Yesu oyore omobori oito. Amen. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 Safari umeimaliza salama, Bwana amepaa. Pai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya Yote kuna sababu, basi tu Otonga omosacha na omokungu korwa ase riroba, akabekera omoika oye, bakaba living souls. Akaba ogochika ase omogondo bwa Edeni, barie amatunda onsi aroo, bono akabachika ase omote o gati-gati mbaria ritunda riria. Akabatebia, Ki bararie egento ekemo nkere, nigo bakwe. Agwo Saitani agacha otugutu korwa igoro, akabang'aina ekero ase omokungu oria bakaria ritunda. Amakweri agacha as a consequence of disobedience to the law of God. Korende mpaka bono amakweri tari ase omoroberi o Nyasae. That is why Nyasae anyanchete ense, Yohana 3:16, goika akarua Omwana oye omomoima gocha ase ense gotooria mwanyabanto, erinde onde bwensi omwegenire tasira anyore obogima bore naki? Bwa kare na kare. Bono oko nokoraa, kiaria nigo araire, obwate ogosemeria na nigo achire aria ase arwete, emambia eyemo ngocha ere ekero Yeso agocha, akorangeria arue ase amaroba, buna omwegenete agende nka achie gotimoka. Iga abana ba Nyasae, this is sleeping, the second death is there ase baria batamwegenete. Bono nigo togosaba erinde erinde togenderere. Tata Nyasae mbuya mono ekiagera aye nigo otwanchete kwaruete omwana Yeso Kristo agacha gotokwera. Naki tobwate ogosemeria goetanetie embera, osomba okoiranire aase kwamorusetie. Togosaba Yeso toboremwe ase chinkoro chiaito, togosemeria titwebeka ang'e, titorarare torasuche toganyete emambia eria eyemo. Togwancha gokora ke, etwasaba twende ase Kristo omotwe oito. Amen. Nisaidie maroba. Ntaete koraria omogaso bono ichuma marogoba ya bono. Johnson Kiage Onderi nigo arwete ase amaroba naende oiranire ase amaroba. Orotu ase orotu. Ominto Kiage oiranire ase amaroba ekiagera noo twaruete buya mono. Mbuya mono Morisia. Oyo omomura oye abamura baye bare. Mbuya mono tusonge nyuma, tusonge nyuma. Abaseke baye. Mochange ndakomete ya emotional. Mwerari yabwe. Mbuya mono turudi nyuma. Rudi nyuma. Songa nyuma kama umerudi, songa nyuma. Songa nyuma please. Wasichana wake kwanza. Hao tigaire. Haya, toche bona bachuko. Barahera, barahera. Hao tigaire. Haya, abachokoro. Morisia. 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 Eh, Morisia. Abasani n'abatebe tware gutera amo abandi n'abatebe oyo n'omwana omunya basegasege ero bandorere omo ero korende byonsi pi bibe busa abasani n'abatebe tware gutera amo abandi n'abatebe oyo n'omwana omunya basegasege ero bandorere omo ero korende byonsi pi bibe busa. Abande n'abatame ekegera ngotyoka abande n'abatebe otokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abaratya gotindeka abande n'abatame ekegera ngotyoka abande n'abatebe otokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abaratya gotindeka. Kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao ayembagotame onchokera yeso noisagokwananya bono bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao ayembagotame onchokera yeso noisagokwananya bono bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare natimokire natimokire natimokira abaibori banetigakorera natimokire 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 abana banetigakorera natimokire natimokire natimokira abasane banetigakorera natimokire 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 abairitigakorera natimokire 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 omogako netigakorera natimokire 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 omong'ino netigakorera. tigakorera na timukire. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake, mayatima nanyi vumilieni haya ya muda tu. Na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake, mayatima nanyi vumilieni haya ya muda tu. Na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo Machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Wanadamu Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli. Ni mwaminifu yeye, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, rafiki yangu akisema neno lazima litimie. Mshinda kamwe, Mungu wa miungu, huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimie. Ahadi za kweli hautaona kwa mwenzangu, mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona kwa mwenzangu, mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa. Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona kwa mwenzangu, mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu. Mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, Rafiki wa karibu. Akisema neno lazima litimike, Akisema neno. Ahadi za kweli, Kamwe hautaona kama mwenzangu akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, lakini Mungu aitwe Mungu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Ni kwa nini umeyaruhusu, e Mungu Mwenyezi, yatusongozi? Tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike, najiuliza moyoni, kwa nini Yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu? Mlipuko ni ghafla tulipofambiwa na mauti, Bwana ulimruhusu kata aiage dunia. So my, we are in a journey, right? Tari ase sabari tore. Mo Tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote chukuliwa kwa matendo mema uliyoyakubali. Now we are going to the program of Watumishi wako wayatende Kaibale. katika siku hizo chache za maisha yao. Familia maua, peana maua. Kumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda dunia Chakire the sun. I want to say something before we put the flowers. tulivyoishi vizuri Ama amaua niga korokia, the flowers niga niga korokia the love that we had to our father, our grandfather. Amaua niga korokia obwanchani. Amuna munya bwatete igo. Naende niga korokia na life is very short. Isiche muna kwake tuga ora getiga mami nokanyora nakere. Nokanyora gyasusanire gyakure. Igo obogima bwa manyabanto be reminded all of us kati obogima bwa manyabanto nigo bobwekanirie egesicha gekororokana buya mambia marogoba yakorire ki kiarire uno obwatete egesicha ekio uno obwanchani tokoroki to our grandfather, but still we are reminded that our life is very short. Twebekange twebekange everyone aebekange ekero rinde toranyare korima tonyore nigo twararire ase okoboko kwa omosani oito okorokwa Yesu. So the brother, not the sons, where are you? Mogocha baka anda kamolisinga iwa. Bora kiango. Nchugocha muntu bwe bichanga nwale kurwa. Okay. That's the love, showing love to our father and showing us that life is very short. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu Thank you. zangu ili Thank niweze you. hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Eh, ndio bado. Kabla siku Kurumega. zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Thank you. Bwana, naomba nifungulie Alafu fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao Ndiamano kulaki kule bona the grand shoot motoko chakera tatwanda in systematic way tukobeka iga round motokoro manene nga ya kijana mkubwa. Okay. Thank you. Followed by another one. Thank you. Another one. Wengine Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele. Nabo igo. Round, round. Round. Haya, weke hapo. Haya. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Haya. Banjora hapo kwa chapokeka. Angalia. Excuse. Wapitishe hivi. Wapitishe chini hivyo. Dear, once again, Sun Kid, wisdom. Tolera, tolera, oyo igata rĩaku nĩgatimoka atũrigereretie gĩtogokora akũnya gũtũcabĩra tũnya gũcebũka tolera tolera oyo igata rĩakwa nĩgatimoka atũrigereretie gĩtogokora akũnya gũtũcabĩra tũnya gũcebũka Nikigekogera bari bakure tibarikoirana nainde nigo nkwibũria kero bakure inkai bagochia bande bateba nigoro bagochia bande bateba nenseng'ao bande bateba setisokoro bande bateba nokwiborokoyia amakweli n'amaganga nesabari y'obogima nane n'amakoro agocha otarebanga airaba nairabakoro ai amayanda mbwata inche amakweli ngayarwete obe tolera tolera igata rĩaku nĩgatimoka atũrigereretie gĩtogokora akũnya gũtũcabĩra tũnya gũcebũka Okay. tolera tolera igata rĩakwa nĩgatimoka atũrigereretie gĩtogokora akũnya gũtũcabĩra tũnya gũcebũka inyora mwanya bantakarwa aseliroba aseliroba no tũkũirana ekero wakure igũgũtimoka mĩchando yenseye igũgũtigana ĩbakũrĩra bari watigire amayawe bakũinyora kero wasirire bande bateba nigoro bagochia bande bateba nenseng'ao bande bateba Gutigira abana na abachukuru na abachukuru ori mbaro omonete ore gosaba orete oboremo naende gwetania yonsi orete ogosemeria gwetania embera. Bono nkorubara ase eng'encho okoenda ake gosaba obamo na barabwo obachini orete okoremia ase bare banyare koyekoriana. Etigira ase ore okore obwate bwabunere ase. Amen. Thank you, God bless you. Yeah. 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 Egento eke nekiang'u. Bono ochire nabokorera. Amakweri n'amaganga nesabari y'obogima nane n'amakoro agocha otarebanga aira abana aira abakoro Torera, torera, oyo igata riako nigatimoka Atorigereretie ekitogokora Akonya gotusabera tonya goseboka Torera, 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 igata riakwa nigatimoka Atorigereretie ekitogokora Akonya gotusabera tonya goseboka.